Tá gach duine ag súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Sligeach anseo don gcluiche ceannais faoi bhliain is 20 anseo i gCúige Chonnacht is go deimhin an ceann deireanach i gCúige Chonnacht 1964 ach ar ndóigh an bhliain seo chugainn beidh sé ag dul go dtí comórtas faoi 20 tá muid anseo agus tá sé beo ar TG4 stad IE ar an idirlíon agus tá míle fáilte romhaibh anseo chun breathnú ar an gcluiche seo idir Sligeach agus Gaillimh. Aisteach go leor, níl ann ach an dara huair gur chas na foirne seo ar a chéile ins an mbabhta ceannais. Now maidir le foireann Shligigh, bhuel bhí bua acu sin ar Ros Comáin sa gcluiche leathcheannais, cúl a bhí le spáráil acu ansin. Tá ochtar den bhfoireann seo faoi 20 bliain d'aois agus bhí siad sin ar fhoireann na mionúr i 2015 a shrois cluiche ceannais Chonnacht agus chaill siad in athimirt in aghaidh na Gaillimhe. Tá Darragh Cummins agus Paul Kilcoyne láidir i lár na páirce is beidh siad sin ag iarraidh soláthar a chur ar fáil don líne lántosach, Patrick O'Connor is Jody O'Reilly, 1, 5 a d'aimsigh siad sin eatarthu i gcoinne Ros Comáin agus anois Amhrán na bhFiann. Déanamh urraíochta ar Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Agus seo foireann na Gaillimhe, an fhoireann chéanna is a fuair an ceann is fearr ar Mhaigh Eo seachtain ó shin sa mbabhta leathcheannais. Bua acu ar Liatroim sa mbabhta ceathrú ceannais anocht agus foireann láidir acu siúd agus bí coinnigh súil ghéar ar Peter Cooke i lár na páirce, Micheál Daly an leath-thosach láir agus istigh sa líne lántosach Robert Finnerty is Dessie Conneely, beirt a bhí ar fhoireann mhionúir na Gaillimhe anuraidh. Sin é réiteoir an lae inniu, Paddy Nealon as Ros Comáin agus tá an ghaoth ag séideadh caol díreach ó thaobh na láimhe deise, an cúl anseo ar thaobh na láimhe deise, caol díreach síos na páirce agus beidh, bhuel, beidh Gaillimh ag cosaint in aghaidh na gaoithe sin sa gcéad leath agus beidh obair le déanamh acu anseo, cheapfainn. Bhí cluiche mionúir níos luaithe anseo idir Sraith Chonnacht idir Mhaigh Eo agus Sligeach agus bhí an-tionchar ag an ngaoth ar chúrsaí ansin. Cé gur aimsigh Maigh Eo dhá chúl in aghaidh na gaoithe, b'fhéidir go dtabharfadh sé sin roinnt dóchais don dá fhoireann anseo. Anois, caint le daoine áitiúla anseo is ag ceapadh go mb'fhéidir, cé gur bhuaigh Sligeach an babhta leathcheannais, ní raibh siad iontach. Anois, spéisiúil go bhfuil Patrick O'Connor imithe amach de lár na páirce do chaitheamh isteach na liathróide anseo. Triúr, seisear go imreoirí anseo, Shligigh anseo go bhfuil taithí na sinsear acu, Luke Nicholson, Gerard O'Kelly Lynch, Sean Power, Darragh Cummins, Kyle Cawley agus Patrick O'Connor. Maidir le na Gaillimhigh, bhuel níl ach triúr acu sin, Cillian McDaid, Peter Cooke agus Micheál Daly. Micheál, ar ndóigh, captaen na foirne, mac le Val agus an-chumas léirithe aige. Seo é a thríú bliain aige a bheith ag imirt sa ngrád seo. Is mar a bhí mé ag rá, an bhliain seo chugainn, peil faoi bhliain is 20 a bheas ann. Thar faoi 20 a bheas ann go deimhin. Tá bunáite réidh anseo anois le tús a chur le cúrsaí. Cúpla foirm le síniú, b'fhéidir. Cúrsaí árachais, ní bheadh a fhios agat. Agus ar ndóigh, Dé Céadaoin seo chugainn, imreofar cluichí leathcheannais Chúige Uladh. Bhí siad sin socraithe don Chéadaoin seo caite ach b'éigean iad a chur ar athló de bharr na ndá pháirc a bheith faoi uisce. Dún na nGall in aghaidh an Chabháin agus Ard Mhacha in aghaidh Dhoire. Tá gach rud réidh mar sin, réidh le tús a chur le cluiche ceannais stairiúil deireanach faoi bhliain is 20 anseo i gConnacht, Páirc Mharkievicz anseo. Slua deas ann agus tá níos mó daoine thall anseo ná mar atá istigh san ardán ach tá sé fuar istigh san ardán chéanna mar nach bhfuil an ghrian taitneamhach ann. Tá an ghrian taitneamhach mar a deirim, tá an ghaoth sin thar a bheith láidir agus í ag séideadh ó thaobh na láimhe deise. Anois gach rud réidh anseo, Paddy Nealon réidh chun í a chaitheamh isteach. Tá sí caite isteach aige mar sin agus an chéad ionsaí agus an ceann seo briste síos agus ionsaí luath ag Sligeach. Seilbh faighte anseo anois ag Jody O'Reilly. Jody tarraingthe siar agus í ciceáilte isteach sciobtha ag Jody isteach anois agus ag iarraidh í a smachtú ansin tá Alan McLoughlin. McLoughlin faoi bhrú ansin ag lánchúlaí na Gaillimhe Seán Andy Ó Ceallaigh, duine den ochtar as Conamara atá ag imirt ar an bhfoireann seo. Agus duine de na roghnóirí Ciarán Ó Fatharta agus an chic sin ó Sheán Andy ansin agus bhuel léiríonn sé sin neart na gaoithe agus ní raibh dóthain cumhachta san iarracht sin a chiceáil sé chor ar bith. Seilbh anseo anois ag Seán Power. Seán Power trasna go dtí Gerard O'Kelly Lynch agus go leor daoine ag rá go mbíonn Gerard O'Kelly Lynch gur breá leis dul ar an ionsaí. Paul Kilcoyne anois agus eisean ag Sligeach foighdeach anseo ag iarraidh an liathróid a oibriú trasna na páirce. Patrick O'Connor trasna go dtí an leathchúlaí láir Paul McNamara. Coinneoidh siad seilbh agus níl mórán seilbhe feicthe ag leaids na Gaillimhe fós. Seo an iarracht anseo ag an bhfear lár páirce trasna go dtí an lánchúlaí. Is eisean ar an ionsaí ansin Luke Nicholson. Agus an cic saor isteach atá ann do Shligeach anseo is beidh siadsan breá sásta leis sin. Seo an seans anois mar sin le cic. Agus í buailte thar a bheith ard ag an leath-thosach láir, leath-thosach láir Liam Gaughan agus tá sí buailte go deas ag Liam Gaughan. Tús maith anseo ag an bhfoireann baile ach is fiú 5, 6 chúilín ar a laghad an ghaoth seo. Agus an buntáiste sin ag Sligeach ins an gcéad leath. Anois réidh chun í a chiceáil amach Rónán Ó Beoláin. Imríonn a chuid peile le Na Breathnaigh i gConamara, Micheál Breathnach. Is imreoirí ag iarraidh seo spás a chruthú dóibh féin agus bhuel an ghaoth rug sí ceart uirthi sin. Colm Ó Braonáin ansin ag éirí ard agus bhí sí raibh sí faighte aige tá sí fear Árann. Ciceáilte isteach íseal aige agus faighte anseo anois ag Micheál Daly. Daly ag casadh thart is cuireann sé an ceann sin ar aghaidh go dtí Cillian McDaid. McDaid atá ionsaí maith na Gaillimhe anseo anois agus é ina lántosach. Paul Mannion. Mannion ar ais agus tá Gaillimh foighdeach anseo anois. Ní faighte Colm Ó Braonáin arís an fear a thosaigh an ghluaiseacht seo. Ach ní fiú a bheith ag ciceáil ansin go dtí go bhfuil tú gar go maith don gcúl le neart na gaoithe. Dessie Conneely ag iarraidh seilbh a fháil ansin ach cosaint mhaith déanta ag Eddie McGuinness. Agus McGuinness trasna ansin go dtí Stephen Connolly. Tá sé seo níos fearr anois. Agus é Sligeach ag cosaint go maith ansin, dúirt seisean misneach dhóibh chomh maith. Gerard O'Kelly Lynch ansin, ar aghaidh buailte go deas aige agus an-ghluaiseacht anseo ann. Cinnte rá go raibh sé 50 in aghaidh 1 an chéad chúl a aimsiú anseo anois. Jody O'Reilly, fear a d'aimsigh an cúl in aghaidh Ros Comáin. Jody ag tabhairt faoin iarracht ach ceann ceann an gcasfaidh sí isteach? No, ní chasfaidh sí isteach. So sin an chéad ceann atá curtha amú. Ceann amháin mar sin curtha amú ag Sligeach anseo agus tá 3 nóiméad caite anseo againn. Rónán Ó Beoláin leis an gcic agus arís tá sé ag teacht amach taobh seo na páirce ach tá an ghaoth ag breith uirthi sin agus ceapaim go bhfuil sí sin thar an taobhlíne. Tá sí sin imithe thar an taobhlíne so beidh deacrachtaí ag ag an mbeirt chúl báire nuair a bheidh siad ag ciceáil amach in aghaidh na gaoithe sin. Paul Kilcoyne is réidh chun í seo a bhualadh. Sent sé trasna na páirce ansin agus a feall déanta ansin ar Seán Sheán Power. Seán Power breathnú thart ar cá mbuailfidh sé an ceann sin agus buaileann sé isteach sa gcoirnéal í agus bhfuil sí faighte ag an lántosach Patrick O'Connor. Faoi bhrú ansin ag Dylan McHugh ach O'Connor an-ruathar ag O'Connor ansin ach phreab sé an liathróid agus bhí mé breathnú thíos ansin seo an seans anois agus tá sí sin ciceáilte ach tá ciceáilte go hálainn ansin ag Alan McLoughlin. Tá tús maith déanta ag Sligeach anseo agus sin an dara scór aimsithe acu. 2 chúilín acu. Cic amach tá seilbh faighte ag an bhfoireann baile arís agus slua deas as Gaillimh ag teacht anseo chun taca a thabhairt dóibh. Sin cic, cic mhór mhillteach ard ansin anuas ar an leath-thosach láir ag iarraidh seilbh a fháil ansin agus bhí feall déanta air siúd. Chonaic Paddy Nealon ansin go raibh an feall déanta. Mar sin, cic saor isteach agus seans acu an tríú cúilín a aimsiú ach mar bhí mé ag rá faoi dhromchla na páirce tá sí bog ceart. Seo an seans anois. Patrick O'Connor chun ciceáil agus í buailte go deas ag Patrick O'Connor agus cinnte beidh. Paul Taylor thar a bheith sásta leis an tús anseo mar formhór na himeartha acu agus 3 chúilín acu. Rónán Ó Beoláin leis an cic. Briseadh síos Colm. Seilbh faighte ag Sligeach arís agus Patrick O'Connor an fear a d'aimsigh an cúilín sin ón gcic saor. Tá an tseilbh aige, téann sé amach ar an taobh, amach i dtreo Jody O'Reilly. O'Reilly buailte isteach sa spás anois agus an tseilbh faighte ar ais ag an Gaillimh anois agus tábhachtach do Ghaillimh go bhfaighidís scór. Tá an ghaoth an-láidir. Glacaim leis sin ach níl mórán den seilbh Colm Ó Braonáin ag tíocht anois. Leanann sé Colm, tá Micheál Daly trasna anseo agus téann sé trasna go dtí Daly. Creagán Maigh Locha, Daly ciceáil trasna ansin agus an ceann sin isteach sa spás ag dul trasna anseo Rob Finnerty. Mac le Anthony agus buaileann Rob an ceann sin, tá sí smachtaithe aige ach tá an tseilbh caillte aige, tá an chosaint déanta agus tá fonn diongbháilte ar Shligeach an stair a bhaint amach anseo. Craobh Chonnacht a bhuachaint don gcéad uair riamh. Seo é Patrick O'Connor anois arís. O'Connor ciceáilte isteach sa spás, tapaidh an-phas trasna na páirce. As an tseilbh le haghaidh Kyle Cawley. Cawley casadh thart, tá sé brúite isteach, tá sé faoi bhrú, cuireann sé an pas siar agus choinnigh an ghaoth an liathróid sin agus an tseilbh faighte ar ais ag na Gaillimhigh anseo. Deis acu siúd an liathróid a ghlanadh amach. Anthony Ó Laoi, fear ón Spidéal. Agus an tseilbh faighte anois ag Micheál Daly. Daly casadh bealach amháin, bealach eile agus é an stíl reatha atá aige, tá sé cosúil lena athair Val, a bhí ag imirt le Gaillimh feadh na mblianta sna hochtóidí agus sna naochadaí. Seilbh acu arís. Ar ais go dtí Anthony Ó Laoi, Ó Laoi isteach sa spás. Faighte anseo anois ag Daly, Daly ag bualadh ar aghaidh. Tá Gaillimh foighdeach anseo, an féidir leo críochnú scór Rob Finnerty lena chiotóg agus Rob Finnerty thar an trasnán. An chéad ionsaí déanta ar aghaidh na Gaillimhe agus scór aimsithe ag Rob Finnerty agus beagnach 7 nóiméad caite anseo againn. Tá cic amach ansin ag Daniel Cafferkey agus é léirithe leis an neart gaoithe chuaigh sí sin thar líne 65 na Gaillimhe. Seo do Jody O'Reilly anois ag iarraidh éalú ansin ó Rory Green. O'Reilly siar go dtí an leath-thosach láir. Tá sé sin ciceáilte le ciumhais na bróige ag Liam Gaughan. Buailte go hálainn ag Gaughan. Ard-iarracht ag Liam Gaughan. Agus b'in é scór an tráthnóna go dtí seo. Ard-iarracht ansin ag Liam Gaughan. 4-1 ag Sligeach ach féach ar an ngaoth. Beidh farasbarr 7, 8 gcúilín cheapfainn ag teastáil. Tháinig mise anseo go Baile Shligigh thart ar 4 a chlog agus an ghaoth i bhfad níos láidre anois is má leanann sí ag séideadh mar seo beidh sí damanta ar fad. Gaillimh ar an ionsaí anois arís agus Cillian McDaid. McDaid ag cur amach ar an taobh. An seilbh anois ag Colin Brady agus Cora Finne robáilte agus an-chosaint á dhéanamh ag Sligeach ansin. Cic saor maith acu siúd. An imirt ag leanacht ar aghaidh agus iad ag iarraidh liathróid a oibriú amach is é sin déanta go maith acu. Seo do Gerard Kelly Lynch arís. Trasna na páirce anois agus coinníonn siad seilbh isteach sa lár. Ní raibh mé tógtha le peil Shligigh go dtí seo. Kilcoyne ansin an fear lár páirce. Seilbh fós acu agus ag Patrick O'Connor. Gualainn maith faighte ag O'Connor ansin agus go deimhin tá O'Connor gortaithe. Bhuel, fanfaidh muid leis an imirt. Kyle Cawley anois agus Cawley ag iarraidh seilbh a fháil. Tá ar dara iarrachtaí breathnaíonn sé trasna anois cén áit ar féidir leis an liathróid a bhualadh agus bhuel seo drochbhuille do Shligeach má bhíonn Patrick O'Connor mura mbíonn sé in ann leanacht leis. Tá Sligeach foighdeach anseo, Gerard O'Kelly Lynch ar ais go dtí Cawley arís. Duine amháin buailte ag Cawley, tá an dara duine buailte ar ní Cawley, tá an leath-thosach láir agus tá cead. Ó! Bhí Liam Gaughan ag smaoineamh ar chúl is ní raibh mórán ann. Seo thagann an t-amharc ar ard-ruathar agus bhí cúl ar intinn aige ach bhí sí beagáinín beag ar thaobh na láimhe deise. Seo an, b'fhéidir tabharfaidh sé seo pictiúr níos fearr dúinn. Á, sár-iarracht a bhí ann. Dealraíonn sé gur glúin Patrick O'Connor atá ag cur as dó, cé gur gualainn b'fhacthas dhomsa a chonaic sé ach b'fhéidir nuair a stop sé an t-am sin go mb'éigean dó páirc a fhágáil. Yeah, tá siad ag cuimilt na glúine anseo. Seo chugainn. Yeah, ar an bpointe chuaigh sé síos agus bhuel, drochbhuille ceart a bheas anseo do Shligeach mura mbíonn an lántosach in ann leanacht ar aghaidh mar an-fheiceálach ar fad. Anois tá sé ag teacht ar ais ach níl fhios agam an mbeidh an mbeidh sé in ann leanacht leis an amhraí. B'fhéidir go mbeadh, b'fhéidir go mbeadh sé in ann an gortú a chur de. Le cúnamh Dé beidh. Rónán Ó Beoláin amach agus an-chic a bhí ansin in aghaidh na gaoithe sin. Michael Micheál Daly agus an-mharc bainte amach ag Micheál Daly. Ciceáilte isteach íseal aige, isteach sa spás anseo agus seilbh faighte ag na Gaillimhigh arís agus Paul Mannion, an lántosach, Mannion ag casadh bealach amháin. Breathnú anois bhfuil an tacaíocht ag tíocht. Tá an tacaíocht ag tíocht. Tacaíocht ansin ag Antaine Ó Laoi. Antaine Ó Laoi lena chiotóg ag tabhairt faoin scór. Tá sí buailte ard ag Antaine Ó Laoi agus tá sí buailte thar an trasnán. Tá tosaithe seo na Gaillimhe contúirteach nuair a fhaigheann siad deis. Tá 2 ionsaí ceart acu, 2 iarracht ar chúl, ar scóranna ba cheart dom rá, agus 2 scór aimsithe. Gan aon iarracht curtha amú acu anseo. 10 nóiméad go leith caite anseo againn. Cluiche ceannais Chonnacht sa ngrád faoi bhliain is 20. Urraithe ag EirGrid ar ndóigh. Agus anois tá Gaillimh a chéad gortaíodh. Fanfaidh muid leis an imirt. Agus Kieran Molloy agus tá an fheadóg séidte anseo ag an réiteoir mar b'fhéidir gur gortú cloigeann atá ann, ab é Colm Ó Braonáin atá ann. Nó ní dóigh liom sílim gurb é an teannán atá ag cur as dó. Nó in aice leis, in aice leis an nglúin. An-chailliúint a bheadh anseo agus sin é Barry Cullinane amuigh ansin, an t-aon Gaillimheach a bhuaigh boinn uile-Éireann sa ngrád faoi bhliain is 20 san iomáint agus sa bpeil an bhliain chéanna. Tharla sé sin i 2005. A chuid peile le Baile Chláir na Gaillimhe agus bhí sé ag imirt a chuid iomána leis an Turlach Mór agus sin an gortú ansin agus arís b'in slí a thuirling sé ná tá cur as dó. Ná ab é Peter Cooke atá ann. Sé Peter Cooke atá ann, duine den triúr de na himreoirí sinsir anseo agus an-chailliúint a bheadh ar Peter Cooke dá gcaithfeadh sé agus arís dá mbeinnse ag cur airgid air seo bheinn ag rá nach mbeidh sé seo in ann leanacht leis. Bhí Jody O'Reilly téagartha ansin nuair agus rith sé isteach ann agus so sin an dara gortú glúine atá tar éis tarlú anseo againn. Agus sin an Bulbin ansin taobh thiar dínn agus páirc radharc álainn ó Pháirc Markievicz. Mo chéad uair anseo caithfidh mé a rá agus Ó tá an-deas agus radharc deas anseo nach trua go gcaithfimid a bheith ag breathnú ar áilleacht an cheantair. Fad is atá cóir leighis ach tá an chóir leighis á cur so b'fhéidir nach bhfuil Peter Cooke chomh dona is a cheap muid, fear Mhaigh Cuilinn. 4 chúilín a d'aimsigh atá scóráilte aige siúd i bhfeachtas na Gaillimhe go dtí seo mar bhí mé ag rá bua acu ar Liatroim sa chéad chluiche, iad go mór chun cinn ag leath ama agus ansin tháinig Liatroim ar ais go tréan sa dara leath. Ach tá Peter Cooke ceart. Agus anois cic saor le bualadh ag na Gaillimhigh, í faighte ag Micheál Daly arís. Tá sé níos airde ná mar a bhí. Buailte go deas aige go dtí Paul Mannion. Paul Mannion anois ag iarraidh éalú ansin ón lánchúlaí Luke Nicholson. Tá sí fós ag Mannion. Ar ais go Daly arís. Agus Daly ar ais go Colm Ó Braonáin. Agus Brennan trasna go dtí an fear a bhí gortaithe, Cooke, so b'fhéidir go bhfuil Cooke ceart. Tá an fhoireann leighis seo, tá siad in ann míorúiltí a oibriú. Shíl mise go mb'fhéidir go mbeadh beirt ag fágáil na páirce, tá an bheirt acu fanta istigh. Antaine Ó Laoi anois ag dul trasna arís agus tá Gaillimh foighdeach anseo, coinníonn siad seilbh. In aghaidh na gaoithe, an teaictic is fearr b'fhéidir, an liathróid a oibriú le na pasanna gearra. Micheál Daly arís, tá sé amach ar an taobh go dtí Kieran Molloy. Molloy isteach sa spás, tá sé go deas ag na Gaillimhigh anois, seo deis Micheál Daly anois, tá sé gearradh isteach, tá triúr timpeall air. Tá an tseilbh fós aige, tá sé slogtha ar deireadh, cosaint mhaith déanta ag Sligeach. Choinnigh Daly an liathróid rófhada ansin agus í faighte ar ais ag an bhfoireann baile. Is iadsan ag teacht go tréan arís agus Gerard O'Kelly Lynch ag éalú ansin ó Peter Cooke, faighte ar ais ag Sligeach arís, ar ais ag O'Kelly Lynch agus téann sé siar. Is rud é Liam Gahan anois. Cinnte go le Gahan agus Kyle Cawley beirt chiotóg cumasach acu. Gerard O'Kelly Lynch trasna arís arís go dtí fear eile atá a bhí gortaithe níos luaithe, Patrick O'Connor, tá sé ceart chomh maith. O'Kelly Kelly Lynch arís agus bhí sé ag iarraidh dul chun cinn ansin ach ní raibh tugadh cead dhó ach Patrick O'Connor coinníonn sé seilbh. Tá sé seo go maith ag Sligeach anseo, siúd é Stephen Connolly anois. Connolly á ciceáil trasna agus an sí sin nó breathnaíonn siad sin ar an dromchla bog agus í faighte anseo anois ag Kyle Cawley. Cosaint mhaith déanta ansin ag Liam Ó Ceallaigh an Spidéil. Cawley fós ag coinneáil seilbh ar ais go dtí Jody O'Reilly. Tá sé seo go maith ag siúl go Patrick O'Connor lena chiotóg. Nó ní raibh dóthain cumhachta ins an iarracht sin. Agus muid beagnach leath bealach thríd an gcéad leath anseo. Agus drochphas ansin ag na Gaillimhigh agus an tseilbh tugtha uathu. Tá beirt ag teacht anseo anois agus seo an seans ag Connolly agus Connolly! Cúl scóráilte ag Níl! No, no, shíl mé go raibh. Shíl mé go raibh, shíl mé go raibh i dtosach. Bhain sé croitheadh as an eangach ach croitheadh as an taobh mícheart. Bhuel, bhí sé cosúil leis. Agus rás mór a bhí ann. Mar deir ní mé an t-aon duine a cheap gur cúl a bhí ann. Ach 3 cinn curtha amú ag Sligeach anois agus 2 iarracht ghlórmhar ar chúil acu. Caite amach ansin agus an tseilbh faighte ag Paul Kilcoyne dóibh i lár na páirce. Obair mhaith aige siúd, is fear Naomh Muire, cumann áitiúil anseo i mbaile Shligigh. Agus Seán Power réidh chun an chic seo a bhualadh. Lánchúlaí ag teacht amach, Luke Nicholson arís. Nicholson an pas trasna agus faighte ansin ag Jody O'Reilly. Jody O'Reilly cé tá caitheamh geansaí uimhir 15 tá sé ag dul trasna ansin sa líne lántosach agus é ag cruthú deacrachtaí go Liam Ó Ceallaigh. So Patrick O'Connor réidh chun an chic seo a bhualadh. Agus an t-am sin beidh Kieran Molloy rinne an feall. Agus cárta buí spáinte anois anseo anois go Peter Cooke. Anois, b'fhéidir gur fearr a d'fheilfeadh an chic seo do chiotóg ach Patrick O'Connor lena dheasóg chun an ceann seo a bhualadh. Tamall anois ó d'aimsigh Sligeach aon scór go deimhin, beagnach 9 nóiméad, cé go raibh cuid den imirt stoptha ansin. Tá sí ag titim isteach i mbéal an chúil anseo, ceann contúirteach. Tá an chosaint déanta go maith ag na Gaillimhigh, an tseilbh fós ag Sligeach. Sin an iarracht ansin, titeann sí isteach i lámha an chúil báire agus beidh Jerry Fahy ansin, bainisteoir na Gaillimhe, sásta leis an gcosaint ansin. Kieran Molloy anois, amach ar an taobh. Agus í faighte anseo ag Paul Mannion, i bhfad amach na páirce, buailte isteach sa lár aige. Faighte ansin ag Antaine Ó Laoi agus Ó Laoi ag dul isteach sa spás. Colm Ó Braonáin ag teacht arís anois. Agus Colm tugtha chun talún. Cinnte tar éis cé chomh maith is a thosaigh Sligeach, bhí siad 3-0 chun cinn tar éis 5 nóiméad. Beidh Gaillimh sásta leis seo mar níor mhór níos mó ná dhá chúilín le neart na gaoithe seo. Agus sé Peter Cooke atá chun an chic seo a bhualadh. Tá sé á bualadh ón talamh. Bhí mé le Mícheál Ó Cróinín Dé Céadaoin agus Mícheál ag ceapadh nuair a bhí tú ag imirt in aghaidh na gaoithe go raibh sé níos fearr liathróid a chiceáil ó na lámha. Ach feicfidh muid an mbeidh Peter Cooke in ann é a bhréagnú. Thart ar 8 méadar 30 amach ón gcúl, cheapfainn. Agus tá an teagmháil go maith, titeann sí i mbéal an chúil ansin agus, bhuel, faighte anseo ag Paul Mannion ach titeann sí óna lámha. Bhí leathsheans ansin aige ach ghlan amach ansin Eddie McGuinness. Agus McGuinness faoi bhrú ansin agus b'in obair mhaith ag tosaithe na Gaillimhe chun an tseilbh a fháil ar ais agus an brú a chur. Rob Finnerty ag teacht trasna ansin. Tá athair Anthony, tá sé in aice liom anseo, thuas ar na céimeanna i bPáirc Markievicz. Micheál Daly siar go dtí Peter Cooke. Tá Cooke faoi bhrú. Trasna anois go dtí Cillian McDaid. McDaid ag dul ar ruathar. Gaillimh ag coinneáil seilbh anseo. Tá an chosaint go maith ag Sligeach ansin. É slogtha ag triúr. Trasna anois arís go dtí Anthony Ó Laoi. Laoi trasna go Kieran Molloy. Ó Laoi arís agus tá Gaillimh foighdeach. 7, 8 bpas i ndiaidh a chéile anois, tá siad ag coinneáil seilbhe. Paul Mannion anois, as muintir chuid peile club le Cill Chonla. Buailte ar aghaidh aige agus nach fada chun cinn atá Rory Greene tagtha. Faighte Kieran Molloy arís, Molloy anois ag gearradh isteach sa lár. Seo do Dylan McHugh, an bheirt acu ag imirt sa gclub céanna Cora Finne ar ndóigh, díomá orthu i gcluiche leathcheannais na gclub i mbliana. Chaill siad in aghaidh na gCrócach as Cill Airne. Micheál Daly teacht arís, tá sé breathnú thart, tá Gaillimh foighdeach anois agus tá formhór na n-imreoirí, níl fanta lasmuigh de leath Shligigh anois ach seisear ag an tráth seo. Daly breathnú thart anseo, bhfuil sé chun pas, bhfuil sé chun ceann íseal a bhualadh trasna i dtreo Kieran Molloy, is í faighte ag Molloy arís. Molloy ag gearradh isteach sa lár anois. Gaillimh ag iarraidh beagáinín éagsúlacht a chur san ionsaí. Í sin ciceáilte ag Molloy ach ná sí sin. Chuaigh sí thar líne. Dessie Conneely ag teacht trasna anseo fear Mhaigh Cuilinn. Tá sí faighte ag Dessie ach tá sonc faighte ag Dessie chomh maith. Is cic saor a bheas ann anseo ach é an-deacair aon rud a dhéanamh le cic saor amuigh anseo mar go bhfuil tú díreach ciceáil caol díreach in aghaidh na gaoithe sin. Agus ní raibh mórán ceist faoi sin. Foul déanta ag Eddie McGuinness. Tá anois, ab é Micheál Daly atá chun an ceann seo a chiceáil agus tá sé chun an ceann seo a chiceáil óna lámha lántaltha, óna óna lámh agus mar a fheiceann sibh é buailte leis an taobhlíne, ionann is sleasa. Ceann gearr buailte isteach aige. Tá faighte ag Daly anseo níos deas. Seo an seans anois ag Anton Ó Laoi. Ó Laoi casadh thart ach ná feall déanta ansin air. Deir Paddy Nealon cic saor amach a bheas ann ach 20 nóiméad caite anseo againn. 4 2. Go deimhin 10 nóiméad gan aon scór. An iomarca bainte as an liathróid ansin ag Anton Ó Laoi. Obair dheas ag Sligeach anseo anois agus seo an seans ag Seán Power. Seán Power ag dul ar ruathar anois agus an sean pas ar aghaidh go dtí O'Connor. Faighte ag O'Connor anois ba cheart dom a rá. Dara Cummins a thugann an liathróid amach don mórán den liathróid feicthe ag Dara Cummins go deimhin. Duine de na himreoirí sinsir atá ag Sligeach agus tá deis ag na Gaillimhigh liathróid a oibriú amach agus é sin déanta acu anois. Tá pas amach ar taobh i dtreo Mhícheál Daly. Tá sí faighte ag Daly agus tá sé ag iarraidh éalú ansin ó Paul McNamara agus tá Daly imithe isteach anois. Bhfuil tacaíocht ag teacht, tá triúr istigh ag teacht trasna Daly buailte le ciumhais na bróige, tá sí buailte rófhada ar thaobh na láimhe clé aige. Sin an chéad iarracht curtha amú ag na Gaillimhigh anseo tar éis nóiméad is 20. Tá trí cinn curtha amú ag Sligeach ach an trí cinn sin bhí péire a chuaigh an-ghar do chúil. Cic amach ansin ag Daniel Cafferkey agus arís ceann breá fada. Briseadh síos ansin, bhuel bhí feall déanta ar Patrick O'Connor, ní bhfaca an réiteoir é. Ach ag teacht anseo anois ag Kieran Molloy, go leor den liathróid feicthe ag Molloy. Tacaíocht ar dheis ar chlé, téann sé ar dheis, Paul Mannion ag cabhrú leis anseo. Tá Anton Ó Laoi taobh thiar má tá sé sin ag teastáil uaidh. Is b'fhéidir go mbeadh, agus tá fear faighte ag fear an Spidéil anois. Eisean trasna go dtí Kieran Molloy arís. Cuid mhaith den liathróid feicthe ag Kieran Molloy anseo ag an tús. Seo do Micheál Daly. Casadh bealach amháin, casadh bealach eile. Pas buailte aige, seo don iarracht ar scór ach í sin ag titim isteach i laic an chúl báire ansin, iarracht Cillian McDaid agus deis anois ag Sligeach an liathróid a oibriú amach. Jody O'Reilly imithe i bhfad siar ansin. Agus é buailte anois go dtí Seán Power. Power trasna go dtí an lánchúlaí Luke Nicholson. Luke ag breathnú suas féachaint cén t-ard ar ais, cén rogha atá aige. Ar ais go dtí O'Reilly arís. O'Reilly go deas lena chiotóg amach go Paul Kilcoyne. Kilcoyne anois agus deis aige breathnú suas féachaint cén rogha atá aige. Agus an ceann sin buailte isteach sa lár aige ach í glanta amach ag na Gaillimhigh. Tá cosantóirí na Gaillimhe anois cineál greim acu ar thosaithe Shligigh an t-am sin agus an ceann sin ba é Dylan McHugh a tháinig trasna. Agus tar éis 5 nóiméad caoineadh, 3 chúilín a bhí ag Sligeach agus níl ach cúilín amháin aimsithe acu ó shin. Sin é Jerry Fahy, bainisteoir na Gaillimhe. Droch-chic ansin agus ansin seilbh faighte ar ais ag Seán Power do Shligeach. Seo do Patrick O'Connor anois. O'Connor breathnú suas an ceann sin ciceáilte trasna aige. Ní raibh sé ciceáilte rómhaith ach b'fhéidir go dtiocfadh rud éigin as. Gerard O'Kelly Lynch ag teacht anseo anois. Tá an tseilbh fós ag O'Kelly Lynch. Cuireann sé an ceann trasna go dtí Kyle Cawley. Kyle Cawley, imreoir ciotóige é Kyle Cawley. Lena dheasóg an t-am seo. Buailte go deas ag Kyle Cawley. Bhí an scór sin ag teastáil ó Shligeach. So, 3 chúilín d'fharasbarr arís ag an bhfoireann baile agus 3 nóiméad is 20 caite anseo againn. Agus tá imreoir eile gortaithe anseo againn, duine de imreoirí Shligigh atá ann. Agus breathnú ar sé Liam Gahan atá ann. Agus arís an mbeidh an fhoireann leighis in ann na míorúiltí a oibriú ansin, sin ionadaithe agus bainisteoirí Shligigh agus na roghnóirí sin agus Pól Ó Táilliúir, Paul Taylor sin an bainisteoir, an-imreoir nuair a bhí sé ag imirt leis féin. Ceapaim go bhfuil Liam Gahan ceart anseo agus beidh sé in ann leanacht agus tá a lán marcanna ag dul don dá fhoireann leighis anseo. Tá siad in ann caoi a chur ar imreoirí atá gortaithe. An 4 nóiméad is 20 caite anseo againn mar a fheiceann sibh. Cheapfainn go mbeidh 3, 4 nóiméad am cúitimh gortaithe againn, cheapfainn. Rónán Ó Beoláin anois réidh chun an liathróid seo a chiceáil amach ach ní raibh sé ceann gearr ná ná sé le ceann fada. Arís an liathróid briseadh síos an tseilbh faighte ag Seán Power anois. Power tá rogha aige ar dheis. Sin faighte ansin ag Patrick O'Connor. O'Connor lena chiotóg í sin buailte go hálainn ag O'Connor agus í go deimhin curtha thar an trasnán ansin ag Rónán Ó Beoláin agus dhá scór sciobtha faighte ag Sligeach ansin a thabharfas misneach dóibh. Right, okay, okay. Agus deacrachtaí ag na Gaillimhigh leis an gcic amach ach neart na gaoithe is cúis leis sin cuid mhaith chomh maith. Mar sin. Farasbarr de cheithre chúilín anois ag Sligeach. Sin an farasbarr is mó a bhí idir na foirne anseo ag aon tráth ach beidh an farasbarr sin uilig ag teastáil uathu ansin. An liathróid sin thar bheirt Ghaillimheach agus í faighte ar ais ansin ag Paul McNamara do Shligeach. Buailte ar aghaidh aige siúd agus anois tá sí ag Jody O'Reilly. O'Reilly scipeáil bealach amháin, scipeáil bealach eile. Ceann sin ciceáilte trasna aige. Briseann an liathróid sin síos, bhfuil sí goite rófhada? Tá seans ar chúl, an-tsábháil déanta ag Ó Beoláin, tá seans ar chúl! An cúl scóráilte ag Alan McLoughlin! McLoughlin a d'aimsigh an cúl, an liathróid fhada isteach, a shábháil Ó Beoláin an chéad iarracht lena chois ach bhí Alan McLoughlin ag teacht isteach. Seo againn arís é agus an chic ag Kyle Cawley sábháilte ag Ó Beoláin ach bhí McLoughlin ag teacht isteach agus lena chois stiúrtha isteach go hálainn agus anois Anois tá solas an lae idir na foirne. Mí-ádh ar an gcúl báire i ndáiríre, an-tsábháil a bhí ann ach tá an cúl scóráilte agus anois farasbarr mór idir na foirne. Micheál Daly ag iarraidh an ceann sin a bhriseadh síos. Sé déanta, tá seilbh faighte ar ais ag Sligeach. Seán Power ag tabhairt an cúl sin an-mhisneach dóibh anois beidh siad in ann cur leis. Beidh siad ag iarraidh scór nó dhó eile a fháil idir seo agus leath ama. Jody O'Reilly anois isteach lena chiotóg arís. É siúd agus tá sí tite isteach, deacrachtaí ag na Gaillimhigh agus an ceann sin thar an trasnán ag Kyle Cawley. Tá an liathróid fhada go tobann ag cruthú deacrachtaí damanta do liathróid lánchúil na Gaillimhe. Liathróid fhada sciobtha isteach ag baint úsáid iomlán as neart na gaoithe sin. Agus anois tá 8 gcúilín idir na foirne agus 1-3 aimsithe ag Sligeach in cheithre nóiméad thar a bheith luachmhar. Beolán ag teacht leis an gcic anseo agus bhí Gaillimh mar rogha fíor te bruite na n-údar ansin agus marc álainn bainte amach ag Gerard O'Kelly Lynch ansin ach droch-phas aige ansin ar deireadh. Tá sé le fáilte ar ais ag Cillian McDaid do na Gaillimhigh. Ionadaí tugtha isteach ag Gaillimh anseo go deimhin agus sin é Seán Seán Ó Ceallaigh as Maigh Cuilinn. Peter Cooke anois, buailte ar aghaidh ag Cooke go dtí Cillian McDaid. An mbeidh Gaillimh in ann freagairt leis na scór dá gcuid féin? McDaid tugtha chun talún. Cic saor isteach a bheas ann agus b'fhéidir go mbeadh cárta le 'speáint anseo go Jody O'Reilly. Réiteoir Paddy Nealon ag glaoch trasna air agus ceapaim gur buí a bheas anseo. Ní dóigh liom go mbeidh an cárta dubh. Agus ceapaim go bhfuil sé ag tabhairt an rabhadh dhó agus cárta, yeah, cárta buí, cárta buí mar sin. Seo chugainn arís é nuair a bhí Cillian McDaid ag dul thríd, tháinig sé trasna agus yeah, ní raibh mailís ann ná aon donacht ann agus seo an chic anois agus Peter Cooke chun an ceann seo a chiceáil agus bhuel anois go tráth seo anois tá sé tábhachtach do na Gaillimhigh go bhfaighidís scór b'fhéidir idir seo agus leath ama chun beagáinín misnigh a thabhairt dóibh arís is chun an bearna sin atá eatarthu a laghdú píosa beag. An cic buailte ansin ag Cooke ach tá sí buailte ar thaobh na láimhe clé aige so tá 2 cheann curtha amú ag Gaillimh, 3 cinn curtha amú ag Sligeach ach leis an bpléascadh scórála sin a rinne Sligeach anseo idir an tríú nóiméad is fiche agus an séú nóiméad is fiche, an 1-3 sin gan fhreagra. Tá cuma i bhfad níos sláintiúla anois ar chlár na scór ó thaobh na foirne baile de. 1-7 le 0-2. 10 in aghaidh 2, 8 gcúilín. Mór an méid é. Agus níor bhrú an ghaoth aisti féin aon scór aon chluiche riamh. An ceann sin buailte ar aghaidh agus Patrick O'Connor ag iarraidh an tseilbh a fháil. Liam Gaughan ag iarraidh an chosaint déanta déanta ag na Gaillimhigh anseo agus rás agus an agus cé a bhuafas an rás? Tá an rás sin buailte ag Darragh Cummins. Cummins ag déanamh go maith ansin le seilbh a fháil siar go dtí Patrick O'Connor. An bheirt an-fheiceálach go dtí seo. O'Connor siar anois go dtí Paul McNamara. Eisean trasna go Cill Coyne. Paul eile. An-obair anseo ag Sligeach anois. Gerard O'Kelly Lynch ag teacht anseo. Tá an tseilbh aige ach cailleann sé seilbh an t-am sin í faighte ar ais ag Paul Mannion do Ghaillimh. Anois, an féidir leo siúd teacht? Peter Cooke ag teacht anois. Cooke ag breathnú suas is scaoileann sé ceann mór fada isteach ansin. Cé gheofas an tseilbh ansin? Tá sí faighte ag Dessie Conneely. Ar phioc sé an ceann sin den talamh? Yes, phioc sé an ceann sin den talamh. Is cic saor a bheas ann do Shligeach. Agus Alan McLoughlin, fear an chúil. McLoughlin ag breathnú suas anois agus an pas buailte ar aghaidh aige go dtí Jody O'Reilly. O'Reilly ar ais go dtí McLoughlin arís agus drochphas aige siúd í faighte ar ais ag Peter Cooke ansin. Agus tuilleadh faighte ar ais ag na Gaillimhigh agus Colm Ó Braonáin á scaoileadh ar aghaidh go dtí Seán Ó Ceallaigh. Seán Ó Ceallaigh ar ais go dtí Ó Braonáin arís ach bhí Ó Braonáin ag dul san áit nach raibh aon spás ansin. Cic saor isteach ansin ag Ó Braonáin, obair mhaith ag Ó Braonáin ach b'fhéidir go raibh an t-ádh leis ar bhealach cic saor isteach a fháil ansin is anois bhfuil seisean gortaithe. Tá mion-ghortú ag baint dhó siúd agus cheapfainn ag an tráth seo go mb'fhéidir go mbeidh cheithre nó chúig nóiméad am chúitimh gortaithe ag deireadh. Seo an t-athrach sin agus rinne Ó Braonáin go maith agus léirigh sé a chrógacht ansin agus an cic saor gnóthaithe isteach ag fear Árann. Agus croite tá sé. Cheithre nóiméad am chúitimh gortaithe a bheas againn anseo. So, tá muid ins an am cúitimh gortaithe sin anois. Cheithre nóiméad mar sin. Seo seans anois ag Peter Cooke as Maigh Cuilinn. Tá an teagmháil go maith agus tá sí buailte go hálainn ag Peter Cooke. An-chic a bhí ansin. Agus chéad scór ó chic saor do na Gaillimhigh agus laghdaíonn sé go seacht gcúilín. Anois, beidh siad in ann a choinneáil aige sin idir seo agus leath ama. Agus tá Colm Ó Braonáin go deimhin ag fágáil na páirce anois agus uimhir 20 ag dul isteach isteach ina áit sin Cian D'Arcy. D'Arcy as Cathair Stráin. Tá an gortú sin ag baint ar Cholm Ó Braonáin. Deireadh le fear Árann anseo. Tá beirt ionadaí tugtha isteach ag na Gaillimhigh anseo. An cic amach anois ag Daniel Cafferkey, teacht taobh seo na páirce. An-chóngarach don taobhlíne agus í imithe thar an taobhlíne ansin, theip ansin ar Jody O'Reilly í a choinneáil istigh. Cic sleasa a bheas ann do na Gaillimhigh agus Cillian McDaid réidh chun í a bhualadh. Tá sí buailte isteach ag McDaid is í faighte ar ais. Peile le an bhea. An ruathar anseo ag McDaid. Seilbh fós aige ach shíl mé go raibh sé chun tabhairt faoi scór agus ansin an pas trasna tá sí buailte thar a bheith ard ansin ag Colin Brady as Cora Finne agus tá sí buailte ar thaobh na láimhe clé cheapfainn. Ná sí buailte thar an trasnán, thar an trasnán bhí ní raibh na maoir róchinnte ansin. Dhá scór tábhachtach faighte ag na Gaillimhigh anseo. Tá laghdú an bhearna anois go sé chúilín agus ionadaí eile ag teacht isteach do na Gaillimhigh, bhuel cinnte níl siad ag cur aon am amú, seo é Eoin Finnerty as an gCreagán Maigh Locha. Dhá chúl scóráilte ag Eoin Finnerty ins an dá chluiche a d'imir siad go dtí seo agus ag fágáil na páirce uimhir Bhuel, an fear a d'aimsigh an cúilín, Colin Brady. Cúilín díreach aimsithe ag Colin Brady agus eisean ag fágáil na páirce anseo. The Galway team, number 21, Eoin Finnerty, replaces number 12, Colin Brady. Caite go trasna ansin ag Seán Power agus sonc tugtha do Sheán Power. Thart ar nóiméad go leith den cheithre nóiméad sin fanta anseo agus anois tá Seán Power é féin gortaithe so b'fhéidir go mbeidh moill eile curtha le cúrsaí anseo. Ach, bhuel, tá clár na scór beagáinín níos sláintiúla anois ó thaobh na Gaillimhe de ná mar a bhí cúpla nóiméad ó shin. San am chúitimh gortaithe sin a d'aimsigh siad an dá chúilín tábhachtach sin. Tá laghdú agus ní raibh aon cheist faoi sin, an feall déanta ag Seán Ó Ceallaigh. Agus an chic buailte isteach agus meas tú scaoilfidh Sligeach na liathróidí arda isteach an ceann sin agus í faighte ag Seán Andy Ó Ceallaigh. Bhí deachaid peile le Naomh Anna. Duine de na roghanna anseo Ciarán Ó Fátharta. Bhí Ciarán ag imirt le foireann na Gaillimhe nuair a bhuail siad Sligeach an t-aon uair a d'imir siad a chéile i gcluiche ceannais Chonnacht. B'in siar i 1979. Sin buailte ag Seán Ó Ceallaigh anois trasna go dtí Kieran Molloy. Tá Kieran gaibhte trasna ar an gcliathán eile anois. Agus an ghrian ag teacht amach anseo i bPáirc Markievicz. Seilbh fós ag na Gaillimhigh agus í ag Cillian McDaid. Duine amháin buailte ag McDaid. Tá sé fós ag dul, tá sé tugtha chun talún agus cic saor eile a bheas anseo agus seo críoch an-láidir ag Gaillimh anseo leis an leath anseo. Agus deis acu anois bheith ag ceapadh ar an tríú cúilín agus imirt mhaith ag McDaid. Tá sé an-éifeachtach nuair a théann sé chun cinn ar na ruathair seo. Seans anois ag Robert Finnerty. Mura raibh Rob feicthe againn. Cic saor anseo agus deis aige é laghdú go cúig chúilín agus tá sí buailte ard ag Rob Finnerty agus tá sí buailte thar an trasnán aige agus ní cheapaim go mbeidh an oiread sin eile aicsin anseo ach trí chúilín i ndiaidh a chéile aimsithe ag Gaillimh anseo agus laghdaithe acu go cúig chúilín agus cuma níos sláintiúla air. Tá tá an ceithre nóiméad am cúitimh gortaithe sin ar a laghad ar ndóigh a chiallaíonn an comhartha sin nuair a théann sé suas. Tá feicfidh muid an gcuirfidh Paddy Nealon mórán leis an gceithre nóiméad sin. An chaoi atá sé ag breathnú thart, ní dóigh liom é ar bhealach eicínt. Ach b'fhéidir go mbeadh paiste amháin eile imeartha. Tá sí ciceáilte amach ansin agus an-chic amach ag Daniel Cafferkey. An ceann sin ag briseadh síos is ag teacht amach ansin. Rory Green, Cill Ainnín. Pas go dtí Micheál Daly. Micheál feiceálach ag an tús ach níl sé feicthe agam le tamall. Leor céimeanna ansin tógtha agus cinnte, cic saor atá ann do Shligeach agus b'fhéidir go mbeidh deis amháin eile acu siúd anois. Tá leathnóiméad le cois an cheithre nóiméad sin imrithe anseo. Darragh Cummins réidh chun an ceann seo a bhualadh, captaen na foirne. Breá leis. Greim a fháil ar chorn JJ Fahey. Agus an stair a bhaint amach mar dúirt mé droch-chic aige an t-am sin agus í faighte ar ais ansin agus leis sin tá fead leath ama séidte anseo ag Paddy Nealon. Ag déanamh urraíochta ar Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Réidh le tús a chur ansin is feicim bindealán mór ar ghlúin Patrick O'Connor ansin so ceapaim go mbeidh leath ama déanamh sin agus an seilbh faighte ag na Gaillimhigh ar an bpointe agus seo é Cian D'Arcy. D'Arcy ag dul ar ruathar anois tá sé chun tabhairt faoi scór tá sí buailte ard ag Cian D'Arcy agus sin é díreach an tús a bhí ag teastáil ó na Gaillimhigh anseo ins an dara leath cúilín ar an bpointe ag Cian D'Arcy. Laghdaithe anois go 4 chúilín. 1-6 le 0-7 agus anois feicfidh muid cé chaoi a mbeidh ag éirí le Daniel Cafferkey agus é ag ciceáil amach in aghaidh na gaoithe. Cic mhaith ansin, tá sí cóngarach don taobhlíne agus coinnithe istigh ag Gerard Kelly Lynch. Níl, mar sin is cic sleasa a bheas ann do na cuairteoirí anseo. Cinnte go bhfuil Jack Ó Conchúir anseo ag coinneáil súil ar chúrsaí. Cic seo buailte isteach íseal. Tá seilbh ag na Gaillimhigh arís. Buailte trasna Micheál Daly ag teacht ar lánluas anois. Daly ag gearradh thríd. Tá beirt buailte aige. Cuireann sé pas trasna. Tá seans ar chúl anseo. Déanta go hálainn ag na Gaillimhigh agus breabadh na súl. Tá siad tar éis teacht ar ais go fíor tréan anseo agus an captaen tar éis an cúl a aimsiú agus sin é díreach rud nach raibh ag teastáil ó Shligeach anseo. Agus, bhuel, anois níl ach cúilín amháin eatarthu agus laistigh de nóiméad tá formhór an fharasbairr sin glanta ag Gaillimh anseo i bPáirc Markievicz. Cic amach ansin agus í faighte anois ag Darragh Cummins. Beidh Darragh Cummins ar ceannaireacht agus treoir a thabhairt do Shligeach anseo anois. Eisean an captaen, ní raibh sé an-fheiceálach sa gcéad leath. Seán Power ansin fear an Mhí agus Paul Kilcoyne agus feall déanta ar Sheán Power tar éis an ceann sin a bhualadh. So cic saor a bheas ann do Shligeach agus anois tá sé tábhachtach dóibh siúd go socróidís síos anois ar an bpointe agus go ndéanfaidís iarracht cur lena bhfarasbarr atá beagnach glanta go hiomlán ag Gaillimh anseo. Liam Gaughan leis an gcic ach tá droch-chic ag Liam agus an seilbh faighte ar ais ag Gaillimh agus í faighte anseo ag Peter Cooke. Cooke ag breathnú suas. Agus Rory Greene ar ais anois. An ceann sin cic tugtha ar aghaidh Cillian McDaid. Seo é Seán Ó Ceallaigh, Maigh Cuilinn, Seán Ó Ceallaigh á bualadh, breathnaíonn sé sin go deas, tá sí go buailte go hálainn ag Seán Ó Ceallaigh. Agus tá na foirne cothrom anseo, níor thóg sé ach 2 nóiméad ar Ghaillimh tarraingt cothrom. Fir Chonamara ag déanamh a gcuid ar son na cúise. Cúl agus 7 gcúilín an taobh anois agus bheifeá ag rá go mbeadh sé deacair ag Sligeach teacht anseo. Cic amach sin Seán Power, titeann sí óna ghlac. Tá sé deis aige í a fháil arís agus tá sí obair mhaith ansin déanta ag Seán Power. Sligeach ag teacht arís anois. Gaillimh cheapfainn gur dúradh neart leo ag leath ama anseo. Anseo le fáilte Stephen Connolly ansin. Tá Stephen Connolly chun liathróid coinne. Anois go Stephen Connolly tarraingthe siar. Cic saor buailte agus í buailte agus an liathróid fhada isteach ag Micheál Daly ach titeann sí sin isteach i mbaclainn an chúl báire Daniel Cafferkey agus deis aige sin an liathróid a oibriú amach agus Jody O'Reilly imithe i bhfad siar anois. Eisean ag ciceáil chun cinn ansin ach Peter Cooke ag iarraidh seilbh a fháil agus tá rith an ráis le Gaillimh ag tús an dara leath anseo. Seo do Rob Finnerty anois. Rob buailte ar aghaidh ach an pas sin rófhada bhfuil níl sí rófhada shíl mé go raibh Dessie Conneely seilbh faighte ag Dessie as Maigh Cuilinn. Agus an ceann sin buailte thar a bheith ard ansin lena chiotóg ag Micheál Daly ach an ceann sin curtha amú. Sin é an tríú ceann atá curtha amú ag Gaillimh anseo. Tá trí cinn curtha amú ag Sligeach chomh maith. Níl ach 3 nóiméad agus ceathracha soicind caite anseo againn sa dara leath agus tá cúl agus dhá chúilín aimsithe ag Gaillimh agus tá na foirne cothrom. Bhfuil craobh uimhir 19 le teacht do na Gaillimhigh. Daniel Cafferkey agus Daniel i bhfad níos graithí ná mar a bhí sa gcéad leath. Agus ceann ard ansin agus na gaoithe laghdaithe píosa beag ansin. Seilbh faighte ar ais ag Darragh Cummins. Ag dul trasna ansin. mhaith aige, pas deas íseal isteach agus, bhuel, déanadh feall ansin cinnte. Ceapaim gur Kyle Cawley agus is cic saor atá isteach ann. Ná Liam Gaughan a bhí ann. Cosúil le chéile, stíl imeartha chéile ag Gaughan agus ag Cawley. So, b'fhéidir go bhfuil sé ceart. Yeah, an feall déanta ag Rory Green. Agus Patrick O'Connor agus é beagán tiubh go maith ar a ghlúin dheis anseo. Agus deis aige anois foireann baile a chur ar ais chun tosaigh. Tá sí ciceáilte ard agus tá sí ciceáilte cruinn ag Patrick O'Connor, scór an-tábhachtach ansin don bhfoireann baile. Tríú cúilín scóráilte ag Patrick O'Connor anseo anois. Agus Sligeach ar ais chun tosaigh. Tá siad ar an ionsaí arís, an ceann sin buailte isteach, tá sí briste síos agus tá an tseilbh ag Sligeach arís ach titeann sí ansin agus bhuel, cic saor isteach. Agus deis acu dul dhá chúilín chun tosaigh anseo anois. Agus cic saor éasca go maith a bheith á cheapadh ag Patrick O'Connor. Trí cinn scóráilte, dhá chic saor scóráilte agus ceann amháin in imirt. Agus beidh Sligeach breá sásta leis seo, chaoi go raibh siad in ann teacht ar ais tar éis dóibh an cúpla scór luath sin a ghéilleadh agus tá sé sin curtha thar an trasnán ag Patrick O'Connor agus tá an fhoireann áitiúil ag béiceach arís. Athrú á dhéanamh anois ag Sligeach. Tá uimhir 23 ag teacht isteach sin é Seán Carabine. D'aimsigh seisean cúilín sa gcluiche leathcheannais agus ag fágáil na páirce tá Stephen Connolly. So, Sligeach tagtha arís, an marc ansin bainte amach ag Peter Cooke. Baile an ionsaí arís, an ceann sin buailte isteach, bhuel, b'fhéidir go raibh Cian D'Arcy tarraingthe siar, or Owen Finnerty ba cheart dom rá. Tá seilbh ó Sligeach ansin, caithfidh a bheith cúramach lena pas ina gcearr ansin. Imirt mhaith ag Seán Power. Ní hea, an fear atá díreach tagtha isteach, go deimhin, Seán Carabine. Agus cic saor a bheas ann do Shligeach. Agus Dara Cummins. Rud a deifriú. Rud a deifriú. Tá sí buailte trasna aige. Tá an seilbh acu agus Gerard O'Kelly Lynch ag teacht anseo ar ruathar anois. Eisean ag dul trasna na páirce. Sin é Jody O'Reilly ach tá an tseilbh caillte aige ach í bainte de go mídhleathach do Paddy Nealon. Cic saor isteach a bheas ann do Shligeach. Agus beidh siad thar a bheith sásta leis seo. Ach tá siad tar éis cúrsaí a chasadh thart anseo. Agus stop curtha acu leis an léigear sin a bhí ag tosaithe na Gaillimhe ar a gcúl. Agus isteach arís anois Jody O'Reilly trasna go dtí McLaughlin, cúl agus cúilín scóráilte ag McLaughlin agus anois tá cúilín eile aige le cur leis sin agus trí scór breá aimsithe ag Sligeach anseo i ndiaidh a chéile agus tabharfaidh siad sin an-mhisneach dóibh go deo. Trí chúilín idir na foirne mar sin. Seilbh ag na Gaillimhigh anois agus ag Kieran Molloy. Molloy ag dul ar ruathar anseo. Chuir muid go leor de sa gcéad leath. Ní raibh aige an oiread sin sa dara leath. Casann sé thart ansin agus níor choinnigh sé sin rófhada. Paul Mannion trasna go dtí Peter Cooke agus Cooke ag dul trasna go dtí an lánchúlaí Seán Andy Ó Ceallaigh. Eisean ag dul trasna na páirce anois agus Gaillimh ag dul ar an ionsaí arís. Amuigh an taobh eile, ceann sin cinnte isteach Cillian McDaid. Liathróid fhada isteach, tá an liathróid sin faighte anseo ag an fear atá tagtha isteach sin, Owen Finnerty agus Finnerty go hálainn lena dheasóg thar an trasnán. Agus tá peil dheas á fheiceáil anseo ag an gcaiméará ins an dara leath. Scór breá scóráilte ag chaon taobh agus dhá chúilín idir na foirne arís. 1-10 le 1-8. Ní chuirfeadh aon iontas orm, b'fhéidir dá mbeadh am breise ag teastáil anseo. Ionadaí eile ag teacht isteach do Ghaillimh anseo. Tá Paul Mannion ag fágáil na páirce agus tá Eric Lee as Uachtar Ard ag teacht isteach. Ar ndóigh is féidir le roghnóirí seisear ionadaí a chur isteach sa bpeil Ghaelach anois agus tá ceathrar curtha isteach ag Gaillimh. Tá an tseilbh acu arís, tá sé ag Micheál Daly arís, Daly ag éalú ansin ach yes, an ceart, sílim go deimhin ag Paddy Nealon ansin. Agus bhí Micheál Daly ansin, d'úsáid sé a lámh ansin le Paul McNamara a chur de. Seo chugainn arís é, bhris sí síos. Bhí sí faighte ag Daly ansin agus yeah. Chuir sé amach a lámh ansin agus é sin feicthe ag Paddy Nealon agus réiteoireacht an-mhaith ansin anois. Darragh Cummins, caithfidh sé a bheith cúramach leis na ciceanna seo mar má fhanann sé rófhada, d'fhéadfadh go mb'fhéidir go séidfear an fheadóg. Seo Diarmuid Kelly Lynch anseo ar an ruathar. Bhí mé ag rá sa gcéad leath go bhfuil sé éifeachtach nuair a théann sé ar an ionsaí. Patrick O'Connor anois, seilbh faighte aige siúd, an ghrian ag teacht amach arís. Lonradh díreach isteach inár súile anseo. Agus obair mhaith ansin ag Liam Gaughan le héalú ó bheirt. Tá sí fós aige agus nó níl fad as bealach feicthe cosaint mhaith déanta ag na Gaillimhigh ansin. Bhí Paddy Nealon ag coinneáil súil ghéar ar chúrsaí. Faighte ar ais ag Kieran Molloy, ar ais go sciobtha agus Gaillimh ag oibriú na liathróide trasna agus tá sí faighte anois ag an bhfear atá tagtha isteach, Eric Lee. Eric as uachtar ard isteach sa lár anois agus tá spás anseo acu. Seo do Cillian McDaid ar aghaidh go dtí Peter Cooke. Raibh Cooke chun tabhairt faoi scór le neart na gaoithe d'fhéadfadh sé. Faighte ag Lee arís agus Lee ag teacht trasna go dtí Cillian McDaid. Anois McDaid ag éalú ó dhuine amháin, tá sí fós aige, tá an ceann sin ciceáilte lena chiotóg agus í buailte go hálainn ag Cillian McDaid. D'úsáid sé, bhain sé úsáid iomlán ansin as neart na gaoithe agus leis an scór sin ag McDaid, tá an bearna laghdaithe arís go cúilín amháin, 1-10 le 1-9 agus scóranna deasa feicthe againn anseo, caithfidh mé a rá, ins an dara leath i gcluiche ceannais. Chonnacht na bliana 2017 sa bpeil faoi bhliain is 20, an ceann deireanach. Grád ina bhfeicimid sárpheil imeartha go mion minic agus díomá ar dhaoine ar dhaoine go bhfuil sé imithe. Tá sé spéisiúil breathnú ar an ngrád faoi bhliain is faoi 20 an bhliain seo chugainn ach rud amháin ní bheidh aon chead ag aon imreoir sinsir imirt ins an ngrád faoi 20. Micheál Daly ag teacht arís anois agus tá sí faighte ag Daly anois. Tá Kieran Molloy taobh istigh de, cuireann sé isteach í chuig Molloy, Molloy isteach sa gcoirnéal, cuireann sé ar ais go Daly, cuireann sé ar ais go dtí Daly. Daly ag tabhairt faoi scór, buailte ag Daly, breathnaíonn sí sin go deas an áit seo, tá sí go deas mar go bhfuil sí buailte go hálainn ag Micheál Daly agus tá cúl agus cúilín scóráilte anois ag Micheál Daly anseo ins an dara leath. Mar a dhéanfadh captaen maith, tá an dea-shampla á thabhairt aige. Agus tá siad cothrom don dara huair anseo sa dara leath, cothrom ag 1-7 an taobh agus anois cothrom ag 1-10 an taobh. Agus Gaillimh ag teacht arís. Mar atá sa gcluiche seo, cineál bleaist scórála ag chaon taobh i ndiaidh a chéile. 3 cinn ag Gaillimh ansin, 3 cinn ag Sligeach anois, 3 cinn ag Gaillimh agus 1-10 an taobh. Faighte ag Eric Lee arís. Lee á bualadh isteach agus beirt faighte ag Daly arís. Daly ag breathnú suas, cuireann sé an pas ar aghaidh, seo ar aghaidh anois ach tá sí faighte ag Cian D'Arcy. D'Arcy fíor-ard lena dheasóg agus D'Arcy thar an trasnán. An dara cúilín ag Cian D'Arcy. Agus tá Gaillimh bailithe chun tosaigh. Tá 2 scór aimsithe ag D'Arcy anseo ó tháinig sé isteach. Agus cúilín scóráilte ag Owen Finnerty, so beidh siad sásta. Agus cúilín scóráilte ag Seán Ó Ceallaigh. So, Seán Kelly so spéisiúil go bhfuil 4 chúilín aimsithe ag na hionadaithe so, mar níl aon mhaith binse a bheith agat mura mbíonn siad éifeachtach. Cic saor ansin do Shligeach anois. An féidir le Sligeach teacht ar ais? 4 scór i ndiaidh a chéile faighte ag na Gaillimhigh. Tábhachtach anois go bhféadfadh Sligeach teacht ar ais. Ach tá an tseilbh faighte ag na Gaillimhigh arís. Agus Owen Finnerty ansin agus feall déanta ar Owen Finnerty agus deis anois ag Gaillimh é seo a bhailiú síos agus bhuel, ceann seo a chur thar an trasnán agus má théann, beidh an bearna ag oscailt píosa beag ina bhfabhar siúd. Tagann arís é. Sé Seán Power a rinne an feall agus Rob Finnerty atá chun í a bhualadh lena chiotóg. Bóthar na Trá Cnoc na Cathrach agus í buailte go deas ag Rob thar an trasnán. Sin an tríú cúilín scóráilte ag Rob Finnerty anseo anois agus tá ionadaí eile ag teacht isteach do Shligeach anois, uimhir 17, Nathan Mullen, ag teacht isteach agus fágáil na páirce. Beidh Darragh Cummins ag fágáil na páirce. Darragh Cummins fágáil na páirce. Déantar amach ar Darragh Cummins nach raibh sé iomlán aclaí anseo. Nathan Mullen replaces number 8, Darragh Cummins. Tá captaen na foirne bainte amach ag Sligeach mar sin agus tá farasbarr anois de dhá chúilín ag Gaillimh anseo. Cic amach buailte ag iarraidh seilbh a fháil ansin. Owen Finnerty, Owen Finnerty á fáil ar ais go dtí Kieran Molloy. Molloy anois agus é ag tabhairt a chuid ama go dtí Peter Cooke. Cooke trasna anois go dtí Eric Lee. Agus bhí Peter Cooke tarraingthe siar ansin ag Seán Carrabine, mar sin cic saor a bheas ag Gaillimh, buailte go sciobtha ar ais go dtí Cooke arís. Cooke ag gearradh isteach sa lár agus an pas trasna go dtí Eric Lee. Anois Eric Lee chun tabhairt faoi scór ach é leathbhlocáilte ansin, blocáil mhaith déanta ach seilbh fós ag na Gaillimhigh anseo agus ceann siar go dtí Daly. Daly, bhí sé chun tabhairt faoi scór ach bhí beirt á fhaire agus spéisiúil breathnú ar an stíl chéanna agus a bhíodh ag a athair Van. Seo é anois Kieran Molloy, tá sí buailte ard ag Molloy, an gcasfaidh sí isteach? Ní chasfaidh sí isteach a dóthain nó cheithre cinn curtha amú ag Gaillimh anseo, trí cinn curtha amú ag Sligeach ach bheadh ceapadh agat faoi láthair anois go bhfuil Gaillimh tar éis Seo an blocáil a bhí déanta ansin agus í Tá an svae le na Gaillimhigh faoi láthair anois mura mbíonn Sligeach in ann é a chasadh thart arís. Seilbh tábhachtach dóibh anois. An-chic amach ag an gcúl báire ansin ach an marc faighte ansin agus faighte go hálainn ansin ag Kieran Molloy atá ag teacht isteach go mór sa gcluiche anseo le tamall anuas. An ceann seo buailte trasna, deis ag Seán Power í a fháil. Bhfuil sí faighte ag Seán Power? Níl. Tá sí faighte ag Michael Gordon. Bhí feall déanta air siúd. Ciceáilte amach go sciobtha aige. Sligeach anois ag iarraidh teacht agus Gerard O'Kelly Lynch. Trasna go dtí Seán Power arís. Power isteach sa lár go dtí Paul Kilcoyne. Bhí rogha ag Kilcoyne, tagann sí amach ar deireadh. Amach go dtí Nathan Mullen. Agus deis ag Nathan anois agus Sligeach a chur ar an ionsaí arís. Trasna aige siúd go dtí Seán Carabine. Carabine á buailte ar ais go dtí Mullen arís agus tá sé seo níos fearr anois ó Shligeach. Mullen ach é rith isteach san áit nach bhfuil aon spás ann. Seo é Patrick O'Connor. Buachaill atá in ann aicsean a dhéanamh. Cic lena chiotóg ag Patrick O'Connor ach titeann sí sin isteach. I lámha Rónán Uí Bheoláin ansin agus Rónán ag dul trasna go dtí Seán Andy Ó Ceallaigh. Fear an Spidéil, ar fear na mBreathnach agus fear Naomh Anna ag comhoibriú lena chéile. Seilbh ag na Gaillimhigh anois agus oibriú amach go deas go dtí Peter Cooke i lár na páirce. Cooke ag breathnú suas anois is liathróid fhada. Buailte isteach go deas aige agus í faighte go hálainn ansin ag Eoin Finnerty. Finnerty, bhí sé chun tabhairt faoi scór ach bhí an chosaint, cosaint mhaith déanta ag Michael Gordon. Fós ag Finnerty ar ais go dtí Daly arís. Anois Daly ag breathnú suas. Ó! Titeann sí uaidh ansin mar a bheadh fata te b'fhéidir tite as a lámha agus tá seilbh faighte ar ais ag Sligeach arís. Anois deis acu siúd teacht. Seán Carabine ag teacht arís anois. An féidir le Sligeach freagairt anseo le scór? Tá sé tábhachtach go ndéanfaidís é sin. Carabine fós ag teacht. Tá sé ag breathnú suas. Téann sé trasna anseo anois go dtí Liam Gaughan. Liam Gaughan ach níl aon rogha istigh aige. Tá ceathrar Gaillimhe os a chomhair agus níl aon chomhimreoir leis féin. Gaughan ag tabhairt faoin scór. Ceann mór millteach lena chiotóg ach gabhann sí sin amach. Bhuel, b'fhéidir go dtiocfadh rud éigin as fós. Tá sí briste síos ansin agus cosaint mhaith déanta ansin ag Liam Ó Ceallaigh ón Spidéal ach í imithe thar an taobhlíne. Cic sleasa a bheas ann do Shligeach. Mar a fheiceann sibh ón gclog, tá muid leath bealach thríd an dara leath anseo. Cluiche ceannais peile Chonnacht i gcraobh faoi bhliain is 20 EirGrid. Agus anois, chéad scór eile an-tábhachtach. Kyle Cawley anois réidh chun an ceann seo a chiceáil. Buaileann sé ceann íseal agus í faighte ag Alan McLoughlin. Agus an tseilbh fós acu agus an ceann sin, ó, níl aon chumhacht sa iarracht sin agus go deireadh go deimhin níl aon chruinneas ach an oiread. So tá cheithre cinn curtha amú ag Sligeach anois. Tá cheithre cinn curtha amú ag Gaillimh ach Bhuel, tá beagnach 9 nóiméad ann ó d'aimsigh Sligeach aon scór anseo sa dara leath. Agus ó d'aimsigh siad é sin, chúig scór i ndiaidh a chéile aimsithe ag Gaillimh, rud a fháganns Gaillimh péire chun tosaigh. Cic amach ag Rónán Ó Beoláin, ceann mór millteach fada. Ah, marc álainn bainte amach ag Micheál Daly ansin. Agus buaileann sé an chic ceann íseal isteach i dtreo Rob Finnerty. Rob ag iarraidh éalú anseo ó Luke Nicholson. Tá sí fós ag Rob. Agus an pas, ó, bhí an pas sin róghearr agus í gearrtha amach agus cosaint mhaith déanta ansin ag Paul McNamara agus Sligeach ag teacht arís go dtí Seán Carabine. Carabine éifeachtach a tháinig sé isteach agus tá sé slogtha ansin ag Kieran Molloy. Imirt mhaith ag Molloy ansin agus cic sleasa a bheas ann ag na Gaillimhigh agus feicim roghnóirí na Gaillimhe agus iad á ghríosadh Kieran Molloy ansin agus ag tabhairt moladh dó sin an cineál imeartha gur breá le bainisteoirí agus roghnóirí a fheiceáil anseo óna gcuid imreoirí féin. Cic sleasa a bheas ann ag na Gaillimhigh, tá sí buailte ansin ag Cian D'Arcy. Ar aghaidh go dtí Daly, Micheál Daly ar aghaidh anois agus Cillian McDaid. Bhí sé éifeachtach an chéad leath, chuir sé an ionsaí, tá McDaid ag tabhairt, tá scór amháin faighte ag McDaid agus anois tá an dara ceann scóráilte ag Cillian McDaid. Dhá chúilín álainn aimsithe ag McDaid agus tá sé an-éifeachtach ag dul ar an ionsaí. Agus anois, trí chúilín idir na foirne. 1-13 le 1-10 agus 12 nóiméad nó mar sin fanta i gcluiche ceannais Chonnacht. Cic amach ag Daniel Cafferkey atá an-ghnóthach sa dara leath ansin agus shíl mé go raibh marc faighte ansin ach ní raibh. Tá sí faighte ag Peter Cooke arís. Cooke ag breathnú thart ansin féachaint cén rogha atá aige. Téann sé trasna ach bhí an pas sin ró. Seán Carabine ag iarraidh seilbh a fháil ach obair mhaith ag Kieran Molloy chun í a fháil ar ais do Ghaillimh agus ar ais go Micheál Daly. Daly anois isteach go sciobtha, isteach sa lár go dtí Eric Lee. Eric Lee ar ais. Daly arís, Daly lena chiotóg. Á, pas álainn ag Daly isteach sa spás anois agus seo é an seans. ag Eoin Finnerty, Finnerty ar ais go Daly arís. Dul chun cinn déanta ag Gaillimh ar an ionsaí sin ach tá sí faighte anois ag Dylan McHugh agus curtha fá choinne trasna go dtí McDaid, McDaid trasna go dtí Rory Greene, ar ais go dtí McDaid arís, Greene arís. Casann sé thart ansin mar a dhéanfadh damhsóir ach tá an tseilbh caillte aige is í faighte ar ais ag Patrick O'Connor ach Patrick O'Connor imithe thall siar ó chaill d'fhág sé an liathróid taobh thiar de ansin agus í faighte ar ais ag Gaillimh arís agus Micheál Daly preabtha aige chun spás a chruthú dó féin. Tá ceann seo buailte casann sí sin isteach. Ah, casann sí isteach go deimhin go fíor-álainn ansin ag Micheál Daly. Agus tá Gaillimh is cosúil ag tarraingt leo anseo ar chlár na scór. Cúilín álainn ansin ag Daly agus anois tá 7 gcúilín i ndiaidh a chéile aimsithe ag Gaillimh anseo ó d'aimsigh Ó d'aimsigh Sligeach a scór deireanach roinnt sa 38ú nóiméad, mar a fheiceann sibh ansin 50 nóiméad iarchaite tá Dessie Conneely ag fágáil na páirce agus ag dul isteach ina áit siúd uimhir 22, Michael Boyle. Is Cill Ríordáin an chic amach anois ag Cafferkey, amach i lár na páirce agus í briste síos ansin, cic saor atá ann, buaite go sciobtha ag Seán Power. An féidir le Sligeach teacht ar ais anseo? Seilbh faighte ar ais ag na Gaillimhigh ag teacht chun cinn, Gerard O'Kelly Lynch. Tá duine buailte ag O'Kelly Lynch, tá seisean éifeachtach nuair a théann sé ar na ruathair ach an oiread le Cillian McDaid ag an taobh eile. Fós ag Gerard O'Kelly Lynch anseo, tá sé slogtha. Tá sí curtha siar go dtí Carabine, Carabine isteach ach níl duine ar bith ag fanacht ansin. Tá scuaine go imreoirí na Gaillimhe réidh chun seilbh a fháil ar ais. Imirt mhaith ansin ag Gerard O'Kelly Lynch ach tá an tseilbh caillte aige ach tá sí faighte ar ais ag na Gaillimhigh arís agus deis acu dul ar an bhfrithionsaí. McDaid trasna go dtí Cooke. Cooke ag breathnú má théann sé trasna na páirce tá imreoir trasna aige. Téann sé trasna na páirce agus pas álainn trasna i dtreo an fhir atá tagtha isteach an ceann seo briste síos ach í briste síos go dtí an fear a bhí ag fanacht agus an fear b'in é Michael Gordon. Ach tá seilbh arís ag Sligeach anois agus tá an tseilbh anois ag Jody O'Reilly. Ríthábhachtach bheinn ag ceapadh ag an tráth seo go bhfaigheadh Sligeach scór. Patrick O'Connor. Seo buachaill atá in ann aicsean a dhéanamh agus í buailte ag Patrick O'Connor agus á deimhin tá an t-aicsean déanta ag Patrick O'Connor agus nuair a bhí an cheannaireacht ag teastáil bhí O'Connor in ann seasamh suas i mbearna baoil agus eisean a thabhairt. Sin an chéad scór ón naoú nóiméad is ochtú nóiméad is 30 ag Sligeach anseo agus laghdaíonn sé go thrí chúilín arís é. Tá trí chúilín i gcluiche peile nó cluiche iománaíochta. Tá tá seans agat. Seán Andy Ó Ceallaigh ansin míshlachtmhar agus an tseilbh caillte aige faighte ar ais ag Seán Carabine. Agus Sligeach ar ais is iad ag teacht arís anois agus an dtabharfaidh an scór sin spreagadh do Shligeach arís. Seo Liam Gaughan, fear eile atá an-éifeachtach. Ah, déanta go hálainn ag Gaughan le hÉile Ó Dhonnabháin. Ceann sin buailte le ciumhais na bróige. Ó! B'fhiú teacht go Páirc Markievicz chun an scór sin a fheiceáil. Cúilín álainn go deo ag Liam Gaughan. Dhá chúilín eatarthu arís agus anois Sligeach ag teacht arís. Agus tá an-atmaisféar caithfidh mé a rá anseo i bPáirc Markievicz anois agus shíl mé tamaillín ó shin go mb'fhéidir go raibh deireadh le Sligeach. Tá siad ag teacht ar ais, an ceann sin briseadh síos agus an seilbh agus is cic saor atá ann ansin do Eric Lee agus beagáinín an ádh leis b'fhéidir. Faighte ag Dylan McHugh arís. McHugh trasna agus 1-12 le 1-14. Nó cé gheobhas an chéad scór eile? Daly arís ag casadh thart agus pas deas íseal buailte isteach i dtreo Rob Finnerty. Tá sí faighte ag Rob, titeann sé. Tá triúr timpeall air, fáilte roimhe cois na fáilte. Shligigh agus an seilbh faighte ar ais ag an bhfoireann baile arís. Nach aisteach é? Cúpla scór agus tá cineál instealladh ocsaigin faighte ag an bhfoireann baile arís anois. Tá siad ag teacht arís go tréan. Seo é Patrick O'Connor, an fear a thosaigh an t-athbheochan. Feall déanta air siúd is cic saor a bheas ann. Tá sí curtha trasna ag O'Connor sciobtha agus tá sé ag lorg na liathróide tá sí faighte aige. Tá duine amháin buailte aige. Tá an ceann sin ciceáilte isteach fíor-ard. Ó, seans ansin McLaughlin! McLaughlin! Ó! Céard a bhí ann ach órlach! Ór! Tá, tá cic éirice! Tá cic éirice! Tá cic éirice bronnta ag Paddy Neilan ar Shligeach. Cúrsaí drámatúil go maith anseo. Yeah. Dóigh liom go bhfuil ceart, you know, an cheist, an, b'fhéidir an t-aon argóint a bhí ann á rá an liathróid imithe amach nuair a, nuair a deineadh an teagmháil, sin an t-aon cheist a bheadh ann. Bhí feall ann ceart go leor ach raibh an liathróid buailte, raibh an liathróid imithe amach sular deineadh an teagmháil ach ar aon chuma, is ag Paddy Neilan atá an fheadóg. Tá Rónán Ó Beoláin gortaithe anseo. Cic éirice bronnta ar Shligeach agus deis acu dul chun tosaigh. Bhuel, tá an chuile shórt ag tarlú anseo i gcluiche ceannais EirGrid faoi bhliain is 20 Chonnacht. An liathróid fhada isteach ó Patrick O'Connor. Pas álainn isteach go dtí McLaughlin, fear a d'aimsigh an cúl sa gcéad leath. Nó bhí an iarracht sin ar oiread na fríde ar thaobh na láimhe clé ach is cuma mar go bhfuil an cic éirice. Agus deis anois agus a bheith Liam Gaughan atá ag Liam Gaughan atá an liathróid so b'fhéidir go mbeidh siúd a chiceáil ach idir roimhe sin caithfear cóir leighis a chur ar Rónán Ó Beoláin. Now Cormac Haslam, mura bhfuil dul amú orm, bhí mar chúl báire le mionúirí na Gaillimhe anuraidh. Agus an cheist atá anois is an féidir le Gaillimh ionadaí eile a chur isteach? Tá Seán Ó Ceallaigh, Cian D'Arcy, Eoin Finnerty, Michael Boyle agus Eric Lee curtha isteach. Ionadaí amháin eile atá fágtha ag na Gaillimhigh agus b'fhéidir go mbeadh ar Chormac Haslam teacht isteach. Tá sé thíos fúinn anseo agus é leath réidh anois. Tá Beolán gortaithe. Bhuel, feictear go mbeadh sé an-deacair acu Rónán Ó Beoláin a fhágáil istigh sa gcúl má tá fadhb lena ghualainn. Cén fáth a bhfágfaidís istigh sa gcúl é? Is cic éirice tá siad á fhágáil sa gcúl. Barry Cullinan ansin ag caint leis. Ach feictear dhomsa nár chóir cúl báire atá gortaithe a fhágáil istigh agus nó tá deireadh leis, tá deireadh leis. Beidh Cormac Haslam ag teacht isteach do na Gaillimhigh, cheapfainn. Ná, ná, tá deireadh le Rónán Ó Beoláin anseo. Díomá ar Rónán. Ach sílim go bhfuil an ceart ag an réiteoir. Agus mar sin, caithfidh muid fanacht go dtiocfaidh ionadaí isteach do Ghaillimh. Bhfuil sé réiteach anseo? Stopadh curtha le cúrsaí anseo agus b'fhéidir cur leis an cur leis an cur leis an dráma anseo. Agus ach arís an teacht aniar léirithe ag Sligeach anseo agus croí aisteach sa bhfoireann seo, Paul Taylor an bainisteoir, chaithfeadh sé a bheith an-bhródúil astu seo. B'fhéidir go mbeidh Kyle Cawley atá chun an chic a bhualadh. Seo é Cormac Haslam ag teacht isteach anseo anois. Cormac. Cuimhnigh go ndearna sé cúpla sábháilt iontach do Ghaillimh anuraidh roimh na mionúir. Bhuel, leithéid de thús sa gcraobh faoi bhliain is 20, cic éirice. Agus sé Kyle Cawley atá chun an ceann seo a bhualadh agus deis aige Sligeach a chur chun tosaigh agus beidh liú aisteach, bainfear croitheadh as Ben Bulben agus go deimhin bainfear croitheadh as Ben Bulben mar go bhfuil Sligeach curtha chun cinn anseo anois ag Kyle Cawley agus cé a chreidfeadh é? Cé a chreidfeadh é seo 5 nóiméad ó shin? Bhuel, 7 nóiméad ó shin b'fhéidir. Cic amach buailte anois agus seilbh faighte ag Gaillimh arís agus í faighte ag Cillian McDaid. Brú ag teacht orthu siúd arís. Dylan McHugh anois an leathchúlaí láir, eisean ag teacht trasna. Imreofar cúpla nóiméad am cúitimh gortaithe anseo de bharr na moille sin a bhí ann. Seo é Peter Cooke, eisean tarraingthe siar. D'fhógair sé an chic. Bhí sé chun dul trasna go dtí Kieran Molloy ach anois athraíonn sé intinn agus tá sé ag dul an taobh eile na páirce go dtí Cillian McDaid. Faighte ag McDaid anois. Ar ais go Cooke agus Cooke trasna anois go dtí Liam Ó Ceallaigh, fear an Spidéil. Ó Ceallaigh ar aghaidh go dtí Daly. Tá Daly liathróid mar dhéanamh captaen maith ar ais go dtí Kieran Molloy. Kieran Molloy sciobtha thar dhuine amháin. Shíl mé go raibh sé chun tabhairt faoi scór. Ar ais go dtí Liam Ó Ceallaigh. Ó Ceallaigh ar aghaidh anois agus tá sé go maith na Gaillimhe agus á lag iarracht sin nó b'fhéidir go dtiocfaidh an deas. Tá sí faighte ag Finnerty. Finnerty tá sé casadh thart. Tá sé go ciotóg tagtha siar go dtí Eric Lee. Eric Lee isteach sa lár ansin triúr ag fanacht. Ó Ceallaigh ansin shíl mé go dtabharfaí faoi scór. Níl, tá sé trasna go dtí Cillian McDaid. Bhfuil an tríú cúilín ag teacht? Ó Chillian McDaid! Tá na foirne cothrom anseo agus sár-chluiche ceannais Chonnacht, caithfidh mé a rá. Tríú cúilín ag Cillian McDaid agus tá siad cothrom arís, 2-12 le 1-15 ach bhí Gaillimh foighdeach ansin, d'oibrigh siad an liathróid trasna agus ar deireadh McDaid a d'aimsigh an cúilín sin. Substitute on the Sligo team, number 21, Jason Perry, Agus tá replaces number 10, Alan Alan McLoughlin, McLoughlin. fear an chúil bainte amach agus tugtha isteach ina áit siúd tá Jason Perry. Cúilín ag Jason Perry in aghaidh Ros Comáin sa mbabhta leathcheannais. 2 nóiméad den ghnáth-am fanta anseo agus ceapaim go mbeidh cheithre nóiméad nach mar sin go am cúitimh gortaithe againn ag deireadh an leatha seo agus ní chuirfeadh sé aon iontas dá laghad orm dá mbeadh 20 nóiméad eile ag teastáil anseo againn chun iad seo a scaradh óna chéile. Sár-chluiche ceannais Chonnacht, caithfidh mé a rá. Dara leath go háirithe, thar barr ar fad. Scóranna den chéad scoth aimsithe ag an dá fhoireann agus teacht aniar léirithe ag an dá fhoireann. Paistí maith scórála agus na foirne cothrom anseo. Anois, seilbh thar a bheith tábhachtach ag an tráth seo. As an chic amach, an ceathrar céim amach taobh eile na páirce agus aha, tugadh sonc ansin go duine go nuair a nó níor tugadh, shíl mé gur tugadh. Tá an tseilbh ag Gaillimh, Gaillimh ar an ionsaí arís agus McDaid arís. Agus cic saor bronnta ar McDaid anseo agus is breá leis seo dul ar an ruathar, tá sé chomh héifeachtach nuair a théann sé ar na ruathair sin ar na cliatháin. Agus ag breathnú ar an gclog ansin, 59, nó an raibh feall déanta roimhe sin, bhuel, ní raibh, dar leis an. ar an bhfear is tábhachtaí anseo. Agus sin McDaid ansin, bhuel, cinnte déanadh feall ar McDaid, Seán Power rinne an feall air siúd, ní raibh aon cheist faoi sin ach b'fhéidir roimhe sin gur déanadh feall ar imreoir Shligigh. Anois, Rob Finnerty, breathnaigh suas anois, tá sé seo an-chóngarach don taobhlíne thart ar 30 méadar amach. Tá sí buailte an-ard ag Rob Finnerty agus tá sí buailte go hálainn ag Rob Finnerty thar an trasnán. Gaillimh ar ais chun cinn arís. Anois, an féidir le Sligeach teacht ar ais ón mbás arís? Cheithre huair riamh a d'éirigh leo an ceann is fearr a fháil ar Ghaillimh sa gcraobh seo. Ní dhearna siad riamh i gcluiche ceannais an chic amach bhfuil an marc tá an marc aimsithe ag Paul Kilcoyne. Kilcoyne ag dul trasna na páirce. Tá rud éigin ag rá liomsa go mbeidh casadh drámatúil eile sula gcríochnóidh cúrsaí anseo. Seo é Gerard O'Kelly Lynch anois trasna go dtí Seán Power. Tá siad ag coinneáil seilbhe déanta go néata acu anseo agus tá siad fós ag dul ar ionsaí trasna go dtí Seán Carabine. Difríocht déanta ag Carabine. Tháinig sé seo. Kilcoyne ag teacht arís anois agus cic saor isteach atá ansin agus an réiteoir ag glaoch trasna agus bhfuil sé chun Cárta, tá sé cárta a bhronnadh cinnte, 'spáint anseo go Micheál Daly anois cén dath a bheas sa cárta? D'fhéadfadh sé seo a bheith, mbeidh sé dubh? No, buí, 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 buí. Seo a bhí i gceist. Tharraing sé ar ais é cheithre nóiméad go am cúitimh, gortaithe a bheas anseo againn díreach mar a bhí sa gcéad leath mar sin agus, bhuel, insan Am breise sa gcéad leath bhí 3 chúilín scóráilte ag na Gaillimhigh. An féidir le Sligeach amhlaidh a dhéanamh anseo ag an taobh eile? Tá beagnach nóiméad den cheithre nóiméad sin caite anseo. Patrick O'Connor chun an cic seo a bhualadh. Tá sí an-fhada amach. Tá sí thart ar 55 méadar amach. Bhuel bhí, tá sé de réir a chéile, tá sé ag druidim i dtreo an chúil agus bhuel tá sé anseo trasna na páirce. Tá siad ag coinneáil seilbhe. Seo do Liam Gaughan. Gaughan fíor-ard lena chiotóg. Tá sí ag dul trasna an chúil. D'fhéadfadh sí dul in tá sí briste síos anseo. Cúl báire Haslam ag teacht amach ach Kieran Molloy ag teacht trasna anseo agus imirt stuama ag Molloy anois agus taithí Chora Finne ag seasamh leis anseo. Bíonn rud a bheith cúramach. Téann sé trasna anois agus Liam Ó Ceallaigh anseo, fear an Spidéil, ag déanamh go maith. Bí cúramach faoi na céimeanna Liam agus feall déanta ar Liam anseo agus daoine as Sligeach anseo in aice liom agus tá siad oibrithe faoi sin agus An t-ádh le Liam Ó Ceallaigh ansin, caithfidh mé a rá, bhí an t-ádh leis. Tá an chic buailte go sciobtha anois isteach sa spás agus tá an spás sin anois agus tá sí os comhair anseo Eoin Finnerty. Finnerty ag gearradh amach anois, tá sé ag coinneáil seilbhe, ní hé is tapúla ach tá sé stuama anois, tá sé ag dul faoi scór, buailte ard ag Finnerty ach casfaidh sí isteach, casfaidh sí isteach, no, ní chasfaidh sí isteach, tá sí buailte ar thaobh na láimhe deise. B'fhéidir beag bídeach ach tá an farasbarr sin fós ag na Gaillimhigh. Ciceáilte amach anois go dtí Michael Gordon, ceann gearr buailte ag Cafferkey. Gordon ag teacht arís, cuireann sé an cloigeann síos is pléascann sé thar dhuine amháin. Gordon tarraingthe siar anseo anois. Agus is anois an t-am seo den chluiche is minic a fheiceann tú na cártaí dubha. Chonaic muid cúpla ceann ag deireadh na himeartha i gcluiche ceannais na Mumhan Dé Céadaoin seo caite. Agus bhfuil cárta dubh le 'spáint anseo go Eoin Finnerty? Má tá, críochnóidh Gaillimh ar 14 mar go bhfuil chuile ionadaí tugtha isteach. Yeah, tá deireadh le Eoin Finnerty anseo. Níl aon ionadaí réidh le cur isteach acu. So, tá Sligeach anois ar chúigear déag, tá Gaillimh ar cheathrar déag ach tá an farasbarr cúilín sin amháin ag na Gaillimhigh agus seilbh ag Sligeach arís, tá siad ag teacht arís, Gerard O'Kelly Lynch ar an ionsaí arís, trasna ach tá an tseilbh caillte acu, Peter Cooke ansin ag troid, tá sí faighte Cooke agus feall déanta ag Cooke ansin ar Gerard O'Kelly Lynch ach breathnaigh ar an gclog, tá an clog sin i bhfabhar na Gaillimhe, Seán Carabine buailte isteach aige, ceann breá buailte isteach aige, faighte ag O'Connor, seo le buachaill atá in ann aicsean a dhéanamh, O'Connor trasna, seilbh fós ag Sligeach anseo ach tá balla na Gaillimhe ansin os a gcomhair, tá Micheál Daly siar ag cosaint, tá an tseilbh ag Jody O'Reilly anseo, cúl in aghaidh Ros Comáin. An tseilbh fós acu, an bhlocáil déanta agus an tseilbh faighte ar ais ag Liam Ó Ceallaigh agus tá Gaillimh ag teacht arís is siod é Rob Finnerty. Finnerty anois ar aghaidh go dtí Boyle, Boyle ar aghaidh anois agus Seán Kelly, Maigh Cuilinn, Seán Gunn Ruathar, tá Seán tarraingthe siar, bhfuil, tá an imirt ag leanacht ar aghaidh, tá an tseilbh aige, cúramach faoi na céimeanna, an-obair again, nach ea, tá an tseilbh fós ag na Gaillimhigh anseo agus ag Kelly arís, tá Kelly slogtha agus cic saor amach atá ann do Shligeach, coinnigh sé rófhada, 30 soicind atá fágtha den cheithre nóiméad a bhí ceadaithe anseo agus. Níl fear na Gaillimhe ansin ag ligean d'fhear Shligigh an cic saor amach a bhualadh agus tuigim go fhrustrachas Shligigh ansin, caithfidh mé a rá. Agus ní raibh Seán Kelly ansin ag iarraidh ligean do dhuine ar bith an cic a bhualadh anois. Bhuel, 'spáinfear cárta dhó, cén dath a bheas sa chárta is dóichí an cheist a bheas ann. Buí, déarfainn, ba buí, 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 buí. Ach tá an cheithre nóiméad, bhuel, caithfear ar a laghad, cheapfainn, nóiméad eile a imirt anseo le sula dtiocfaidh deireadh. Tá Gaillimh fós cúilín chun cinn. Bhfuil deis amháin eile ag Sligeach anseo? Tá siad ag teacht arís. Eddie McGuinness ag teacht chun cinn anseo anois. Tá sé ag breathnú thart. Téann sé trasna go dtí Gerard O'Kelly Lynch, Patrick O'Connor anseo. Laoch Shligigh domsa. O'Connor álainn ansin ach tá sé ag dul isteach, níl aon spás aige, téann sé siar, bhí sé stuama ansin, choinnigh sé seilbh, tá sé fós acu trasna anseo anois go dtí Nathan Mullen, Nathan Mullen ar aghaidh. Seán Power, Seán Power ar ais go dtí an leathchúlaí láir arís, Paul McNamara, Paul McNamara trasna Seán Carabine, faighte Carabine ar aghaidh go dtí Gerard O'Kelly Lynch anseo, O'Kelly anois. O'Kelly Lynch, tá sí fós aige, tá duine buailte aige, tá beirt buailte aige, bhí sé, tá an pas curtha siar, tá Gaillimh ag tarraingt siar, níl ach beirt istigh i leathshligigh na páirce anseo anois. Seo é Eddie McGuinness arís, Eddie McGuinness ag breathnú suas, tá sé faoi bhrú anseo, tá an tseilbh fós ag McGuinness, ná tarraing anuas é, tá feall déanta ag Liam Ó Ceallaigh agus tá deis againn an cluiche seo a tharraingt go ham breise agus Sin ceann d'fheicfeá an feall sin ag teacht 2 nóiméad or 10 soicind sula dtarla sé. Ceann ag teacht trasna thar a bheith místuama ansin ins an iarracht agus tá cic saor ag Liam Gaughan agus deis ag Gaughan is muid ins an séú nóiméad de am cúitimh gortuithe am breise a thabhairt anseo go Páirc Markievicz. Seo é Gaughan anois, tá sí thart ar 30 méadar amach. Tá sí buailte ard aige, casfaidh sí isteach, casfaidh sí isteach go deimhin! Déanta ag Liam Gaughan agus beidh am breise anseo againn chun na foirne a scaradh óna chéile agus caithfidh mé a rá go bhfuil an comhscór sin tuillte agus tuillte go huile is go hiomlán ag Sligeach anseo. An chic saor sin ag Gaughan thar an trasnán agus a cheapann go séidfear an fhead lán ama agus go deimhin tá fead lán ama séidte anseo againn. Níl deireadh déanta anseo againn fós i bPáirc Markievicz. An-teacht aniar ag Sligeach anseo agus sár leathuair a chloig peile anseo againn ins an dara leath. Díomá ar na Gaillimhigh anseo ach níl deireadh déanta fós. Beidh am breise anseo againn. Ag déanamh urraíochta ar Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. So, Paddy Nealon réidh chun í a chaitheamh isteach. Tá sí caite isteach agus an tseilbh faighte ag Colm Ó Braonáin atá tagtha ar ais ag Gaillimh arís. Buailte ar aghaidh aige siúd go dtí Seán Kelly. Seán Kelly duine amháin buailte aige ach dul ar ais anseo Micheál Daly, Daly ar ais go dtí Brennan arís. Brennan caite bhí sé ag tabhairt faoi scór ach téann sé siar anois agus an tseilbh fós acu Eric Lee anois. Faighte ag Brennan arís. Ó Brennan ag trasna go Cillian McDaid. 3 chúilín scóráilte ag Cillian. Tá sé chun tabhairt faoin ceathrú ceann ach no an ceann sin imithe ar thaobh na láimhe deise. Tá sé cinn curtha amú ag Gaillimh anois. Tá cheithre cinn curtha amú ag Sligeach agus an dá fhoireann eacnamúil anseo agus ach an oiread leis an dtráchtaire tá an lucht féachana préachta. Níl i mothúchán, tá mo ghuth graitheach le fuacht. Ah, faighte go hálainn ansin ar fad ag Kieran Molloy. Molloy isteach sa spás anois. Tá sí faighte anseo anois ag Michael Boyle. Boyle ag dul siar. Peter Cooke, Cooke trasna anseo anois. Ar ais agus í faighte ag Seán Kelly. Agus Kelly é féin ag dul siar go dtí Cillian McDaid. McDaid ag dul ruathar sin, buailte ar aghaidh go dtí an fear atá teacht ar nós Peter Cooke. Cúpla céim tógtha ag Cooke agus Paddy Nealon an-chóngarach agus cic saor atá ann do Shligeach. Bhí Gaillimh foighdeach ach ansin ar deireadh an iomarca céimeanna bainte amach ag Cooke agus yeah, ceart ag Paddy Nealon. Seo. Sligeach, bhfuil siad chun liathróid fhada a chur isteach? Tá sí curtha isteach fada acu agus tá sí faighte anseo anois ag Kyle Cawley. Pas álainn isteach ag Kyle Cawley anois as an tseilbh anois ag Jason Perry. Perry ag iarraidh éalú ansin ó Liam Ó Ceallaigh. Tá sí ag Perry. Casann Perry thart agus Perry á bualadh go hálainn. Jason Perry thar an trasnán. Sligeach ar ais chun tosaigh. Ó 14 mar sin, 1-16. Marc bainte amach ansin ag Peter Cooke. Tá sí aige agus tá pas álainn íseal isteach anseo agus tá sé seo go maith ann ag Gaillimh. Micheál Daly, bhfuil sé in ann éalú anseo ó McNamara. Tá sí fós ag Daly anois agus tá sé coinnithe an-fhada aige. Tá sí siar go dtí Rob Finnerty ach Seilbh coinnithe acu ar ais anseo don tseans anois ag Boyle agus seans ar chúl agus oibrithe go deas ag na Gaillimhigh agus tá an cúl scóráilte acu arís agus sé Seán Kelly a rinne é agus an-chosúil leis an gcúl a d'aimsigh Micheál Daly sa dara leath anseo agus, bhuel, cé chomh cinniúnach a bheas sé sin? Oibrithe go hálainn acu ansin, na hionadaithe ag comhoibriú lena chéile agus Seán Kelly ag teacht isteach, fear Mhaigh Cuilinn. Gaillimh imithe ar ais chun tosaigh arís, 2-16, 2-14, ach Tá rud cinnte, mar a dúirt mé cheana, tá sé ráite cúpla uair agam, beidh tuilleadh sula dtiocfaidh críoch anseo. An pas siar anois go dtí Cillian McDaid. 2 chúilín d'fharasbarr anois ag Gaillimh arís ach níl aon amhras faoi, níl an ghaoth chomh láidir is a bhí níos luaithe. Micheál Daly anois agus seilbh faighte aige. Daly ag dul isteach sa spás ansin agus ag titim isteach i leac Rob Finnerty. Rob Finnerty siar anois ach, bhuel, níor súil leis an bpas sin ach bhfuil seilbh coinnithe ag na Gaillimhigh? Tá. Tá Colm O'Brennan ag teacht trasna. Fear Árann, déanta go maith aige ar ais go dtí Molloy agus pasáilte go sciobtha ag Molloy agus go healaíonta ag Molloy. Gaillimh ag coinneáil seilbh arís. Cillian McDaid anois trasna go dtí Cooke, Cooke ar ais go McDaid arís. Mar a dúirt mé, 3 chúilín scóráilte aige, tá sé ag dul ar ruathar arís agus an-ruathar ag McDaid agus McDaid tugtha chun talún agus tá sé chomh héifeachtach McDaid nuair a théann sé chun cinn. Ar an gclub céanna le Tomás Mannion agus ar bhealaí cé go mba chiotóg Tomás Mannion, feicim feicim cosúlachtaí ins an stíl atá aige nuair a théann sé ar na ruathair sin agus é sé Seán Power an uimhir 7 eile. Cárta le taispeáint go Sheán Power, cárta buí cheapfainn, yeah, Seán, cárta buí Sheán Power agus tá Darragh Cummins tagtha ar ais go Sligeach anseo, captaen na foirne ag teacht isteach agus tá Paul Kilcoyne ag fágáil na páirce. So an mbeidh Darragh Cummins in ann? Cinnte bhí sé gortaithe agus tá beirt ionadaí eile ag teacht isteach go Sligeach, sin é Brian Mahon Ach an cic saor anois ag Rob Finnerty, níl sé seo éasca mar go bhfuil an ghaoth ag séideadh. Sin an fear atá ag teacht isteach, sin é Brian Mahon agus Eddie McGuinness ag fágáil na páirce. Substitute on Sligo team. So, Rob Finnerty leis an gcic anois. Tá sí buailte aige agus bhfuil sí buailte aige, tá sí buailte go hálainn ag Rob Finnerty. Tá sé éifeachtach leis na ciceanna saora seo, Rob Finnerty. Agus tá cúl glan eatarthu arís. 2, 17, 2, 14. Beirt ionadaí tugtha isteach mar bhí mé ag rá ansin ag Sligeach. Seilbh faighte ar ais ag Gaillimh arís. Agus McDaid ar aghaidh go dtí Peter Cooke. Cooke, is cuimhin nuair a chuimhnigh go Cooke an chosúlacht air fá thamall ag éileamh go mb'fhéidir nach leanfadh sé ar aghaidh ach tá sé an-éifeachtach ag teacht isteach idir trasna go dtí McDaid. McDaid ag breathnú, bhí sé chun dul ar chlé ach déanann sé ar aghaidh é féin. Tá duine buailte aige. Tá sé chun tabhairt faoi scór. Tá sí buailte ag McDaid. No! Casann sí amach ar thaobh na láimhe deise. 7 gcinn curtha amú ag Gaillimh anseo, 4 cinn curtha amú ag Sligeach. 5 chúilín go leith caite anseo againn sa gcéad tréimhse go am breise. An mbeidh dóthain solais ann? Sin í an cheist anseo. Páirc Markievicz. Daniel Cafferkey amach. Ó, an ceann sin gearrtha amach ansin, bhí fear Shligigh, bhí Nathan Mullen ag fanacht go dtitfeadh an liathróid isteach ina ghlaic ach ina áit sin í faighte ag Eric Lee do Ghaillimh, Gaillimh ag oibriú anseo, seo do Rob Finnerty anois, Finnerty ag tabhairt faoi scór agus Finnerty raspar buailte aige agus bhfuil sí buailte thar an trasnán? Tá, bhí an t-ádh le Sligeach ansin nach raibh cúl ag na Gaillimhigh. Ach é déanta ag Rob Finnerty. Curtha thar an trasnán aige agus anois tá ceithre chúilín d'fharasbarr ag Gaillimh arís. Agus cé go bhfuil siad ag imirt in aghaidh an chóir anseo, tá tús maith curtha acu le cúrsaí sa dara leath agus cúl dhá chúilín aimsithe acu. An cic sin trasna ansin, beirt ag teacht trasna as Gaillimh, Kieran Molloy, fear atá tar éis éacht a dhéanamh sa líne leathchúil do Ghaillimh agus ní fúmsa atá sé aon laoch na himeartha a roghnú ach bheadh sé ar an ngearrliosta. Tá seilbh faighte ag Gaillimh arís, Micheál Daly. Nuair a bhíonn Daly go maith sa gcluiche seo, bíonn sé an-mhaith. Buailte ar aghaidh anois go dtí Seán Kelly, fear an chúil. Kelly siar anois agus beidh Gaillimh sásta leis seo, coinneoidh siad seilbh. Beidh siad foighdeach go dtí go bhfeiceann siad oscailt. Molloy ar ais go dtí McDaid arís. Is breá le McDaid dul ar ruathar. Seo é Michael Boyle. Faighte Boyle, Boyle á bualadh isteach anois, faighte ag Rob Finnerty. Finnerty ag iarraidh, bhí sé chun tabhairt faoi scór. Tá uillinn ghéar ag Finnerty, buailte lena chiotóg ag Finnerty ach tá an ceann sin buailte ar thaobh na láimhe clé aige, so sin 8 gcinn anois atá curtha amú ag Gaillimh, dhá uair a mhéid atá curtha amú ag Sligeach ach le trí nó ceithre nó nóiméad anuas níl an liathróid tar éis dul thar líne leath lár páirce, tá sí ag fanacht i leath Shligigh an t-am ar fad agus bhfuil stopadh eile curtha san imirt seo, tá duine d'imreoirí Shligigh gortaithe anseo, seo é Gerard O'Kelly Lynch agus an slí atá sé ag croitheadh a chloiginn, ceapaim go bhfuil deireadh déanta anseo aige, tá, tá deireadh déanta agus is an-chailliúint é sin do Shligeach anseo. Tá uimhir 25 ag teacht isteach now. Cé hé uimhir 25? Mar ar an gclár oifigiúil anseo os mo chomhair níl ann ach uimhir 24. Caithfidh muid éisteacht. Féachaint cé hé, cé hé uimhir 25, sin í an cheist. Substitute on the Sligo team, number 25, Dylan Kilgallen replaces number 5, Gerard O'Kelly Lynch. Níor chuala mé glór ag teacht i mo chluais. Seilbh faighte ag Peter Cooke arís. Agus buailte isteach ansin anois agus seo é Boyle arís, Boyle ar aghaidh. Finnerty agus tá an-ionsaí Gaillimh seans ag Gaillimh arís is an tríú cúl! Tá an tríú cúl scóráilte ag na Gaillimhigh agus sé Seán Kelly arís atá tar éis an tríú cúl a scóráil agus arís an-chosaint an dá chúl eile comhoibriú dheas, cúpla pas láimhe trasna, bhí Kelly ag teacht isteach agus tá an dara cúl aimsithe ag Seán Kelly agus bhuel ab in é, b'fhéidir gurb é. Tá sé deacair Sligeach a fheiceáil ag teacht ar ais uaidh seo mar ag an tráth seo anois go bhfuil farasbarr slachtmhar ag na Gaillimhigh, 3, 18 le 2, 14 agus mór an méid é, 7 gcúilín i gcluiche peile aon ama ach nuair atá am breise i gceist is nuair atá daoine cortha mar deir siad sa Fhrainc, tuirseach mar deir siad in áit eile, tá sé deacair. Tá an tseilbh anseo ag Seán Kelly arís, fear an dá chúl anois ach 9 nóiméad caite anseo againn sa gcéad tréimhse am breise agus é ag teacht an-dorcha anseo go deo i bPáirc Markievicz agus tá, bhuel, tá ciúnas anseo anois le brath i measc lucht leanta Shligigh anseo mar feiceann siad go bhfuil, b'fhéidir, an deis caillte anseo acu. Barry Cullinane ansin agus níl a fhios agam cén imreoir as Gaillimh atá gortaithe ansin. Ní fhaca mé ceart é. Paddy Nealon Now an riail oifigiúil a bhíonns ann go mbíonn chúig nóiméad idir an dá thréimhse am breise ach níl t-am imithe anseo mar go bhfuil cúrsaí solais ag teacht inár n-aghaidh anseo. Solas an lae, bhuel tá solas an lae idir na foirne anseo agus tá solas an lae eatarthu agus deireadh na himeartha anseo. Seo é an cúl eile ansin anois. Agus an pas trasna, comhoibriú deas agus arís Callas san áit ceart agus í curtha isteach aige. Táimid ar ais leis an imirt is tá Cillian McDaid fágann sé an liathróid ina dhiaidh an t-am seo ar ais go dtí Michael Boyle. Éifeachtach a tháinig Boyle isteach, trasna go dtí Daly, deis ag Daly, casann sí, nó casann sí ar thaobh na láimhe clé. Bhfuil sí, nó níl sí curtha amach, tá an cúl báire ag teacht amach anseo ach tá seilbh faighte ag na Gaillimhigh arís. Agus tá Eric Lee ansin ach feall déanta ag Lee agus deis ag Sligeach teacht arís. An féidir leo scór eile a fháil roimh dheireadh an chéad leatha? Darragh Cummins anois ach Darragh Cummins robáilte agus tá, bhuel, tá, aithníonn tú go bhfuil aicsean aisteach i gceist ag Gaillimh seo. Sin anois an fear Peter Cooke agus í ciceáilte ag Peter Cooke ó Mhaigh Cuilinn, ciceáilte go hálainn ag Peter Cooke. An-tréimhse imeartha anseo ag Gaillimh anseo ins an am breise agus Peter Cooke scór álainn aige siúd. 3, 19 anois le 2, 14 agus deacair aon bhealach eile, bealach ar ais a fheiceáil ag Sligeach anseo. Tá beagnach nóiméad le cois an 10 nóiméad imrithe anseo ag Paddy Nealon. Tá an tseilbh anseo ag Patrick O'Connor agus má dúirt mé cheana má tá fear in ann aicsean a dhéanamh tá Patrick O'Connor ach tá an tseilbh faighte ar ais ag Gaillimh arís tá fead leath ama séidte anseo anois agus Paddy Nealon agus Paddy níor mhór duit an leanacht ar aghaidh go beo. Tá leath ama anseo againn in am breise. Ag déanamh urraíochta ar Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Táimid ar ais anseo agus glacaim leis, glacaigí leis, lucht féachana anseo ar shuíomh idirlín TG4, tá sé i bhfad níos dorcha anseo ná mar a léiríonn na pictiúirí sin. Tá draíocht á oibriú anseo ag na ceamaraí mar tá sé níos dorcha ná sin. 10 nóiméad mar sin fanta agus tá dorchadas na hoíche ag titim anseo in iarthuaisceart na tíre. Tá Sligeach ag teacht arís, an bhfuil, an mbeidh siad in ann teacht teacht ar ais míorúilteach a dhéanamh mar sin a bheadh i gceist dá dtiocfaidís ar ais as seo. Tá 10 nóiméad, tá muid ins an dara tréimhse am breise, tá Sligeach ag teacht arís agus seo é Nathan Mullen. Nathan Mullen anois ag breathnú suas, tá sé chomh maith acu tabhairt faoi agus é Seán Carabine ag teacht isteach, Carabine ag dul trasna anois. Bhí Dale Concannon, fear a tháinig isteach, leis na go dtí Carabine arís ach tá an tseilbh faighte ar ais ag na Gaillimhigh ach tá cic saor isteach ag Sligeach. Dá bhféadfaidís scór nó dhó a fháil sciobtha, thabharfadh sé beagáinín misnigh dhóibh agus iad ag teacht i dtreo deireadh agus Patrick O'Connor réidh chun an ceann seo a bhualadh. Buail sé ceann sciobtha go dtí Carabine faighte ar ais ag O'Connor arís. Tá sé slogtha. Tá triúr timpeall air. Tá an tseilbh fós acu. Tá siad ag teacht arís agus cic saor amach atá ann ansin. An ceann sin coinnithe rófhada ag Concannon. Cic saor amach atá ann do na Gaillimhigh agus ní bheidh aon deifir orthu siúd mar níl aon bhrú ar Ghaillimh ag an tráth seo, chaithfeá a rá. Seilbh anseo anois ag Cormac Haslam. As Gleann an Mhadra. Agus Liam Ó Ceallaigh anois agus seilbh ag Ó Ceallaigh. Pas deas íseal Ó Ceallaigh go dtí Eric Lee. Lee ag iarraidh casadh ansin agus í curtha ar aghaidh ag Lee agus 7 anseo. Seán Andy Ó Ceallaigh an lánchúlaí Naomh Anna. Leitir Móir, tá sí faighte ag Seán Andy, tá sé tarraingthe siar, tá an tseilbh fós aige. An-phíosa coisíochta ansin ag an lánchúlaí, go leor céimeanna glactha aige agus go deimhin tá agus cic saor amach atá ann do Shligeach anseo. Tá leisce ar Sheán Andy a bheith ag ceapadh an liathróid a scaoileadh uaidh í agus b'fhéidir go bhfuil soncín nó dhó faighte aige ansin ó leaids Shligigh. Goite trasna na páirce ansin, Darragh Cummins. Trasna go dtí Liam Gaughan, cúpla scór álainn aimsithe ag Gaughan anseo ach beidh cúpla ceann eile ag teastáil agus teastáil go sciobtha ó Shligeach anseo má tá aon seans acu. Gaughan goite trasna na páirce arís. Tá ráite ag Paul Taylor go bhfuil siad ag breathnú ar phictiúr fadtéarmach, go bhfuil siad ag iarraidh imreoirí a thabhairt ar aghaidh chuig an bhfoireann shinsir agus bheith ag ceapadh breathnú cuid acu seo, cuid acu tar éis imirt lena sinsir cheana agus cúpla leaid eile agus tá siad maith go leor cinnte don ngrád sin agus duine amháin acu siúd is ea Liam Gaughan, cinnte. Tá an tseilbh acu arís agus iad ag teacht trasna go dtí Paul McNamara. McNamara ar aghaidh ansin go dtí Darragh Cummins. Cummins ar aghaidh anois go dtí Patrick O'Connor. O'Connor blocáilte agus an-bhlocáil déanta ansin ag Green ach tá an tseilbh fós ag Sligeach agus ag Seán Power. Seán Power ina chiotóg. Gary Owen buailte trasna, titfidh sí sin síos cé a gheofas liathróid a bhriseadh síos. Tá sí faighte ag Seán Carabine. Carabine lena chiotóg. Níl aon. Ooh, tá sí faighte ag Haslam. Cheap mé ansin go raibh Kyle Cawley ag teacht isteach ach tá an tseilbh faighte ar ais ag na Gaillimhigh. Agus deis acu siúd an liathróid a oibriú amach Kieran Molloy go sciobtha ar aghaidh go dtí Eric Lee, Lee go dtí Rory Green agus tá Gaillimh foighdeach anseo anois. Seo é Micheál Daly, captaen na foirne, breathnú suas, tá rogha aige, bhfuil sé chun pas fada a bhualadh isteach, buaileann sé ceann, pas íseal isteach anois i dtreo Rob Finnerty, faighte ag Rob Finnerty, robáilte ansin ar an gcéad iarracht ach Tá teacht isteach le cabhair anois Michael Boyle ach í pioctha den talamh ag Michael Boyle. Ach ag breathnú ar an gclog, tá 3 nóiméad caite anseo agus fad is atá sé seo go léir ag dul ar aghaidh, beidh sé ag cuidiú le beidh sé ag cuidiú le Gaillimh mar acu siúd atá an farasbarr agus farasbarr slachtmhar chaithfear a rá anseo. Patrick O'Connor ag teacht arís anois. Concannon á cur ar aghaidh ansin ach í buailte ar ais ag na Gaillimhigh arís agus seilbh faighte acu. Agus iad ag oibriú an liathróid amach is siod é Peter Cooke, Peter Cooke as Maigh Cuilinn, breathnú thart. Tiocfaidh sé an taobh seo na páirce go dtí Eric Lee. Eric Lee anois síos ar an taobh ach an ceann seo rófhada Micheál Daly. Tuirse ar Mhicheál Daly anois agus Sligeach ag teacht arís. Agus Patrick O'Connor agus tá siad ag coinneáil seilbhe ansin agus tá beirt ag fanacht Darragh Cummins anois captaen na foirne trasna. Go dtí Seán Carabine trasna go dtí O'Connor arís ach tá's ag Gaillimh anois gurb é O'Connor an buachaill contúirteach agus aon uair a fhaigheann sé seilbh bíonn triúr nó ceathrar timpeall air. An ceann sin, tá an tseilbh fós acu. Tá sí faighte ag Seán Power. Seán Power ag ciceáil chun cinn ansin ach níl fanacht ansin ach Liam Ó Ceallaigh agus fear an Spidéil ag oibriú na liathróide amach. Déanta go maith go dtí Michael Boyle anois. Tá am ag Boyle agus tá spás ag Boyle ach bhfuil mórán tacaíochta ag Boyle? Níl faoi láthair. Níl an marclú ag teacht anois. Tá imreoirí na Gaillimhe ag tarraingt siar agus tá sí fós ag Boyle. Is í coinnithe rófhada ag Michael Boyle ansin is fear as Cill Ríordáin. Mar sin is cic saor a bheas ann. Agus bhfuil ionadaí ag teacht isteach do Ghaillimh? Tá uimhir 24 ag teacht isteach do Ghaillimh, sin é Colm Mannion, fear eile ón gCreagán, fear eile ón gCreagán, Maigh Locha. Substitute on the Galway team, number 24, Colm Mannion replaces number 18, Sean Kelly. Sean Kelly bainte amach ag na Gaillimhigh ansin. Is ait liom é sin. B'fhéidir go bhfuil sé gortaithe mar go bhfuil bhí dhá chúl scóráilte aige agus bhí t-aicsean déanta aige agus feicim anseo lucht leanta lucht leanta Shligigh tá siad ag fágáil na háite anseo anois b'fhéidir go n-aithníonn siad go bhfuil bhuel go bhfuil deireadh déanta leo ach an-iarracht uathu agus ní bhainfidh siad amach an stair ní bhuafaidh siad Craobh Chonnacht sa ngrád seo. 9 gcluiche ceannais agus is cosúil go bhfuil siad buailte naoi n-uaire ach ní dhaorfaimid chun báis iomlán fós iad. Ach ní mhór dóibh teacht go beo agus níl istigh i leath Shligigh anois ach triúr imreoir. Gaillimh cosaint ansin agus go leor acu ag teacht is Rory Green ansin agus Liam Ó Ceallaigh ag comhoibriú agus cic saor amach atá ann dhóibh siúd agus ag breathnú ar an gclog níl ach cheithre nóiméad go leith fanta anseo againn idir seo agus deireadh anseo i bPáirc Markievicz agus beidh an naoú craobh déag sa ngrád seo buaite ag Gaillimh anseo. Iadsan a bheas le Ciarraí i gcluiche leathcheannais na hÉireann i gceann coicíse. Ní imreofar in Inis é, ní imreofar i Luimneach é, cheapfainn ceann den dá ionad sin. Go hiondúil sin an áit a bhíonn siad nuair a chasann na foirne seo ar a chéile. Ach tá Gaillimh ag teacht arís anois agus Kieran Molloy, Molloy ar aghaidh go dtí Peter Cooke. Cooke á chur ar aghaidh anois go dtí. Fear atá tagtha isteach seo le Eric Lee anois. Eric Lee ag casadh isteach sa lár, níos mó spáis anois ag Eric agus tá beirt ag teacht trasna ansin agus tá siad ag coinneáil seilbh anseo. Peter Cooke arís, Cooke ar aghaidh anois go dtí Colm Mannion. Mannion ag casadh thart, tá Cooke istigh má bhíonn sé ag teastáil uaidh. Agus chomh maith leis sin tá Cian D'Arcy ar ais go dtí Micheál Daly. Micheál Daly, píosa deas cleasaíochta ag Daly, Daly lena chiotóg, no, tá sí sin gaibhte rófhada ar chlé. Ach mar a deir an cliché, tá sé beagnach chomh maith le scór anseo i bPáirc Markievicz agus an t-am ag imeacht, 3 nóiméad go leith idir Ghaillimh agus tá beirt ionadaí ag dul isteach do na Gaillimh anois, uimhir 19, sin é William Finnerty as Bóthar na Trá, Cnoc Cathrach agus uimhir 17, sin é Pádraig Ó Curraoin ón Spidéal. Agus tá Cillian McDaid agus Kieran Molloy fágáil na páirce, beirt a rinne a gcuid agus go deimhin go tréan ins an líne leathchúil do Ghaillimh. Cic amach buailte anois agus bhuel aon aisteach go leor, tarlaíonn sé go minic nuair a bhíonn am breise ann, tagann laghdú mór na scóranna, rinne Gaillimh bleaist scórála sa gcéad tréimhse am breise is níl aon scór feicthe againn ins an dara tréimhse agus 7 nóiméad don 10 caite anseo againn. Agus an ceann sin agus Rob Finnerty ag déanamh thar barr ansin an pas sin a ghearradh amach agus seilbh faighte ar ais aige siúd. Now, bhí sé chun cic a bhualadh, tá sí buailte go sciobtha aige go dtí Colm Mannion. Mannion ag dul trasna anseo agus tá aicsean feicthe ag William Finnerty anseo ach í coinnithe rófhada ag na Gaillimhigh anseo, cic saor a bheas ann do Shligeach ach tá an t-anam imithe as Sligeach anseo agus tá an t-anam imithe as an gcluiche faraor anseo agus tarlaíonn sé sin mar a bhí mé a rá in am breise go deimhin. Sligeach ag teacht arís anois agus an ceann sin ciceáilte isteach ag Seán Power. Tá Kiely istigh ansin, tá Jody O'Reilly istigh agus tá Patrick O'Connor, Patrick O'Connor tugtha chun talún ach í coinnithe rófhada ag Patrick O'Connor ansin agus is cic saor amach a bheas ann agus Patrick O'Connor ansin agus frustrachas le feiceáil. Agus feiceáil ansin agus tá leaids na Gaillimhe, tá siad oibrithe ansin. Seo a bhí againn, bhí sí aige agus yeah. Bhuel, sin a chonaic sé, an chic ansin ag Patrick O'Connor agus má chonaic na maoir é sin, d'fhéadfadh Patrick O'Connor a bheith i dtrioblóid anseo. Agus yeah, cárta dearg spáinte anseo agus é seo ag dul chun donais do Shligeach anseo. Is Patrick O'Connor, is bheadh trua agat do Patrick O'Connor mar rinne sé a chuid agus níos mó ná a chuid ach frustrachas ba chúis leis sin agus gan tada eile. Frustrachas agus mar sin Sligeach ag críochnú le 14, críochnú Gaillimh an gnáth-am le 14 nuair a spáineadh an cárta dubh ach anois siad Sligeach a bheas ar 14 Eric Lee á bhualadh sin ar aghaidh anois agus seo é Micheál Daly. Micheál Daly agus téann sé trasna sa lár anseo agus í faighte Cian D'Arcy. Gaillimh ag teacht arís agus í faighte ag D'Arcy. Tá dhá chúilín scóráilte ag D'Arcy. Bhfuil an tríú ceann le scóráil ag D'Arcy? Tá an tríú ceann le scóráil ag Cian D'Arcy agus sin an chéad scór den dara tréimhse den am breise anseo. Tá cic amach buailte go sciobtha anseo agus, bhuel, Is trua gur chríochnaigh sé mar seo ar chomh haontaobhach mar ar feadh 60 nóiméad bhí sárchoimhlint againn anseo ach tarlaíonn sé sin amanta. Bíonn deis ag foireann agus nuair nach n-aimsíonn siad an deis, íocann siad as in am breise. Gaillimh ag teacht arís go tréan agus hó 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 bhí uillinn ag teacht sin ó leaid as Shligigh is dá mbeadh teagmháil déanta aige bhí an dara cárta dearg le feiceáil anseo níl aon amhras faoi sin. Bhí sé ag teacht go tréan, Nathan Mullen ansin, bhí an uillinn uaidh aige ach ní raibh an teagmháil is tá cic saor ag na Gaillimhigh anseo agus mar a fheiceann sibh ansin níl fanta anseo againn ach cúpla soicind cheapfainn. Micheál Daly atá chun an chic seo a bhualadh agus deis aige barr feabhais a chur ar chúrsaí agus a craobh uimhir 19 le buachaint anseo ag Gaillimh agus tá sí buailte an-ard ag Micheál Daly ach tá sí buailte ar thaobh na láimhe clé so tá 10 gcinn curtha amú ag Gaillimh anseo agus tá an fheadóg dheireanach séidte anseo ag Paddy Nealon agus ní bheidh aon am cúitimh gortaithe le cois an 10 nóiméad ins an dara tréimhse de am breise anseo agus ar deireadh é buaite sách slachtmhar ag Gaillimh chaithfeá a rá ach thóg sé tamall sách fada orthu teacht tríd. Ag déanamh urraíochta ar Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Cillian McDaid, laoch na himeartha, agus an corn réidh ansin ag John Prenty don uair dheireanach. Bronnfar corn faoi bhliain is 20 Chonnacht agus don naoú uair déag. Buaite ag na Gaillimhigh. Maigh Eo na ríthe, 24 uair a bhuaigh siad sin an chraobh. Bhuaigh siad sin anuraidh agus ar ndóigh bhuaigh siad Craobh na hÉireann. Now, an mbeidh Gaillimh maith go leor le Ciarraí a bhualadh? Ón méid a chonaic mé den dá fhoireann, b'fhéidir gurb iad Ciarraí rogha na n-údar ach ní bheadh a fhios agat, ní bheadh a fhios agat. Bheadh coimhlint mhaith againn. Micheál Daly ag teacht anois, captaen na foirne. A chairde. Agus Mick Rock. Ba mhaith liom buíochas a ghabháil le Cúpla focal anois Ceantar ag Mick Rock na anseo. as ucht an taispeántas breá spóirtiúil a thug siad dúinn tráthnóna. We have had 54 Connacht finals at under 21 grade. We have had few, if any, more exciting than the one we just witnessed this afternoon. I, I want to congratulate then both teams on the fine exhibition of Gaelic football they provided for us this evening. I want to acknowledge the sponsorship of EirGrid. They have been good sponsors of this competition for the past three years, and even if the under 21 grade has come to an end, we hope their associ our association with EirGrid continues into the future. I want to uh, thank our referee Paddy Nealon and his team of officials, and also the ground staff here at Markovich Park for having the pitch in such excellent condition. I want to extend our commiserations to Sligo. They contributed valiantly to this contest here this evening, and many times throughout the game in the second half, their goose appeared to be cooked, but they refused to yield, fought back manfully on two or three occasions, and brought the game into extra time. I have no doubt that they are desperately disappointed this evening, but the future can be very bright indeed for this talented bunch of young footballers from the Yates County. Comhghairdeas le Gaillimh, congratulations to Galway. They, they have had a most eventful journey in the Connacht Championship this year, almost losing a big uh, lead firstly out against Leitrim, dethroning the reigning All-Ireland champions Mayo in the semi-final, and, and fighting back from a position of seven points down in the first half here this afternoon. They have proved themselves in the end to be worthy, worthy winners of the final JJ Fahey Cup of the Under 21 competition. We wish them well as they go forward into the All-Ireland series, and we hope that they bring the final uh, one back to the province of Connacht. And so, just as they won the first Connacht Under 21 Championship in 1964, Galway also claimed the last one in 2017. And it only remains for me to present the cup to the captain of the Galway team, Michael Daly! Mar sin, cúpla focal anois ón gcaptaen, Micheál Daly. I suppose first of all I'd like to thank Sligo for an absolute unbelievable game. I'm sure it's not nice to come out the wrong side of that, but they were absolutely brilliant. We were under no illusions coming down here that it was going to be tough. And they gave us a brilliant game. So three cheers to Sligo. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Uh, mar sin, an comhghairdeachas á dhéanamh ag Micheál Daly anseo, buíochas á ghabháil leis ach tá deireadh déanta againn anseo i bPáirc Markievicz agus beagnach dubh dorcha anseo. Scór deireanach i gcluiche ceannais faoi bhliain is 20 deireanach riamh i gCúige Chonnacht. Sligeach 2, 14 ach na buaiteoirí Gaillimh 3, 20. Uainne uilig, slán go fóill. gach duine ag súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid.